Tere tulemast Biotoopia teisele vestlusõhtule. Mul on hea meel tervitada kõiki kohale tulijaid ja neid, kes jälgivad videosilla vahendusel tänast õhtut. Täna me kavatseme rääkida muusikast, muusika algusest, päris algusest ja selle edasistest arengutest. Mina olen Peeter Laurits ja me teeme niimoodi, et ma kõigepealt pean sellise väikese, viieminutilise, kui te pahaks ei pane, inspiratsiooniloengu või jutu. Ja siis annan kõnejärje üle spetsialistidele. Siis räägivad Aurora Ruus, kes õpib ühe korraga nii Tartu Ülikoolis filosoofiat kui ka muusikaakadeemias. Ja Gregor Kulla, kes õpib muusikaakadeemias, kes on omale kutsunud vestluspartneriteks siia. Ma saan aru vist enam vähem teie õppejõud. Helilooja ja õppejõu Liisa Hirši. Siis muusikaajaloolane professor Toomas Siitan ja helilooja, muusik, õppejõud, mida sa veel oled? Tegelikult veel päris palju asju. Taavi Kerikmäe. Nõndaks. Ja teieni jõudev vestlusõhtu on koostöö Biotoopia, Von Krahli teatri ja Eesti Rahvusringhäälingu kultuuri portaali vahel. Eesmärgiga kaasata noori kunsti, teaduse ja keskkonna teemadel kaasa rääkima. Ning tegelikult meil on väikene tagamõte ka nimelt eelsoojendada tänavust Biotoopia konverentsi või foorumit, kuidas me tahame seda kutsuda, mille põhiliseks teemaks esimesel päeval saab olema esteetika ja ilu mõiste. Ja see toimub sel augustil 17. 19. augustini Viinistu kunstisadamas. Meile on hoogu andnud Tallinna Kultuuriamet ja Biotoopia kogukonna arengut toetab kodanikuühiskonna sihtkapital. Vestlusõhtu jooksul on võimalik esitada küsimusi ja ma ei tea, kas te lubate ka vahele hõikeid, kommentaarigal juhul. Ma arvan, et see elavdab natukene, kui nagu kohe saavad inimesed vahele hõigata. Ja nüüd need, kes jälgivad videosilla vahendusel Facebooki kaudu, ma saan aru, või siis selle R-i portaali kaudu, siis on võimalik need küsimused sisse tippida ja need esitab meie moderaator. Ja pärast vestlusõhtu lõppu on võimalik osaleda Biotoopia kogukonna kohtumisel või siis veeta Von Krahli baaris täiesti vabas vormis oma aega. Ja veel see, et miks muusika, mis muusika, et Biotoopia, eks ju, see on ju hoopis millestki muust räägib, see räägib loodusest. Tõsi, ma nimelt ise olen seda meelt, et muusika on tõenäoliselt kõige sirgem, kõige lühem sild inimese ja igaviku inimese ja looduse kõikide teiste eluvormide vahel. Nõndaks. Ja nüüd enne, kui ma selle jutu järje üle annan, peatuks siis natukene sellel teemal, nii nagu mina nendest asjadest aru saan, küll hoopis kujutava kunstnikuna. Mis mind imestama on eluaeg pannud on see, et me oleme harjunud vastandama oma vahel loodust ja tehnikat.
natura ja kultuura. Need oleks nagu midagi täiesti ühitamatut, täiesti vastandlikud nähtused. Tegelikult see ei ole mitte mingisugust vastandumist ja ma arvan, et meie endi huvides, kõikide huvides oleks vastandumise asemel otsida hoopis mingeid ühisosasid, kattuvusi, mida jätkub ka täiesti piisavalt. Näiteks kui mõni ainurakne eluvorm moodustab endale valgustundliku organelli ja kui osad organismid arendavad seda edasi ja hakkavad selle najal tegelema fotosünteesiga, tekitades omale autonoomse energiaallika, mis toitub fotonitest, mida on üldjuhul küllalt. Ja mõned teised organismid arendavad seda edasi hoopis teises suunas, seda valgustundliku organelli, ja moodustavad endale näiteks silma, mis on suurepärane orienteerumisvahend, siis me võime seda ju täiesti vabalt kutsuda tehnoloogiliseks hüppeks. No, kui soovite, siis biotehnoloogiaks, mis on meile üpris tuttav mõiste. Nüüd kui me nendest tehnoloogilistest hüpetest räägime, siis minu arvates üks kõige revolutsioonilisemaid, põnevamaid tehnoloogilisi hüppeid, mis inimtsivilisatsioon on korda saatnud, oli keel. See on põhimõtteliselt pead pööritav operatsioonisüsteemi hüpe. Täiesti absoluutselt uut tüüpi viis tajude organiseerimiseks ja vahendamiseks. Keel annab meile võimaluse mõtteid vahetada ja edasi anda ka põlvkonna üleselt. See tähendab tegelikult ühiskonna võrgustumist, inimgruppide võrgustumist. Kõnelevast inimesest sai inimene 2.0. Sellepärast, et keelebarjääris väljapoole jäänu ei saa meie maailmast paraku enam mitte midagi aru. Keeletu jaoks jäävad kõnelevad inimesed juba kusagile teisele poole sündmuste horisonti, kust mitte midagi arusaadavat enam ei paista. Ja nüüd järgmine uuenduslik operatsioonisüsteemi hüppe on minu arvates muusika ja kunst. Kindlasti olete oodatud vaidlema ning vastulauseid esitama. Ma olen ise teadlik päris mitmest küsimärgi kohast siin, aga laseme edasi. Esimene pill, mis on arheoloogiliselt leitud, flööt nimelt või vilepill. Ma ei tea, kuidas seda terminoloogiliselt on nagu täpsem kutsuda. Igatahes on ta vana 42 000 aastat tagasi valmistatud mammutiluust vile. Umbes samast ajast muuseas pärinevad esimesed säilinud koopamaalid ja üllatavalt filigraanselt nikerdatud mammutiluust skulptuurid. Kui me nüüd vaatame seda flööti lähemalt, siis ta on valmistatud kivistööriistadega kahest erinevast poolest, mis on eraldi seespoolt õõnestatud ja oma vahel nii täpseks timmitud, et neid pooli oli võimalik vaiguga kokku liimida. Kordan, et seda tehti kivistööriistade abil. Katsuge järgi teha. Mammuti luu on üsna kõva materjal. Lisaks sellele, tal on nagu orgaanilistel asjadel ikka, tal on sees sisepinged.
ta hakkab kaarduma, kõmmelduma igatepidi. See nõudis kohutavalt palju osavust ja kogemust, et selline asi valmis teha. See oli põhimõtteliselt mesoliitiline kõrgtehnoloogia, kiviaja kosmosetehnika. Kus juures tähelepanu väärib see ka, et sel ajal ei raisatud luust nikerdust, luu nikerdamist selliste kõrvaliste, nii-öelda praktiliste asjade peale, nagu näiteks tööriistad või õngekongsud või ahingud, noh, millega oleks saanud näiteks kalu või hülgeid võiks kõik keda küttida, vaid selle tehnoloogiaga valmistati ainult kõige olulisemaid, kõige tähtsamaid asju, rituaalseid kujukesi ning pille. Asju, millega on võimalik esile kutsuda harmoonilisi akorde ja visuaalseid koode. Vaimsed harjutused ilmselgelt olid tähtsamad kui jaht või kalapüük. Mul tuleb meelde nüüd siin kohal see, mis kooli ajal meile räägiti, et töö tegi ahvist inimese. Mina pigem kahtlen selles, sest luust ahinguid ja õngekonkse hakati valmistama mõnevõrra hiljem. Mõnevõrra tähendab 25 000 aastat hiljem. See tähendab, et kui esimene flööt, mis on leitud ja väga täpselt dateeritud, on 42 000 aastat vana, siis luust ja sarvest õngekonksud ja ahingud ilmusid meie tööriistakasti 15 000 aastat tagasi umbes. Nii, 25 000 aastat hiljem. Pigem siis võiks ju oletada, et ahvist tegid inimese hoopiski kunst ja muusika, muutes inimühiskonda sellisel kombel, et töö, majanduse ja tehnoloogia leiutamine sai üldse võimalikuks. Mille poolest nüüd see kunst ja muusika siis erineb eelnenud operatsioonisüsteemist, sellest keelest? See on nimelt selline vahend, millega on võimalik jagada intuitiivseid ja affektiivseid kogemusi. Selliseid kogemusi, millest rääkida kas ei saa või siis on kohutavalt keeruline. Saab ainult tükati neid tavakeelega vahendada. Need on need kogemused, mis seovad meid teiste eluvormidega. Nende eluvormidega, kellel ei ole keelt, aga on teadvus. Põhimõtteliselt kogu elus loodusega, igavikuga. Ja nüüd veel üks huvitav asi. Sellest mammuti flöödist on tehtud faksiimile koopiaid. Ja noh, ütleme sellist arheoloogilist rariteeti loomulikult puhuda ei tohi. Isegi kätte tohib võtta ainult kinnastega ja ma ei tea, mingis barokambris võib-olla, aga faksiimile koopiatega on teisiti. Neid on mängitud ja on selgunud, et need on häälestatud väga sarnastesse intervallidesse, nagu need, mida me kasutame tänapäeval. Millest mina teeksin järelduse või oletuse, et me ei ole harmooniaid mitte leiutanud, vaid pigem avastanud. Me oleme nende sisse sündinud. Ja siin nüüd tulebki kohe see üks niisugune küsimärgi koht, millele ma ennist vihjasin, et
noh, küsimus, millest me ennem Von Krahli teatri lauas ka nagu korraks üle libisesime, et noh, et kumb siis oli ikkagi ennem, kas nagu kas keel või kunst ja muusika. Ja noh, ma olen väga valmis möönma, et loomulikult vähemalt muusika oli ennem, tõenäoliselt kunst ka, enda ehtimine, endale ookri peale riputamine, sulgede pähe pistmine ja nii edasi. See, mis leidis aset, ütleme seal 50 000, 40 000 aastat tagasi, see oli nüüd selle avastatud muusika instrumenteerimine või midagi selle poole. Igal juhul olid muusika ja kunst sellisel kombel, nagu nad siis umbes 50 000 aastat tagasi tekkisid, järgmiseks uuendatud operatsioonisüsteemiks inimeseks 3.0. See uus sümboolne ja intuitiivne operatsioonisüsteem, see sidus inimvõrgustiku igavikuga, mikro- ja makrokosmosega, kogu loodusega, kõigi teiste suurte võrgustikega. Ja asalt üldse ma ei teagi, kas on miski veel tähtsam kui võrgustumine, ühisteadvuse häälestamine ja laiendamine, kontaktiks nii iseendaga kui teistega, kui kõigi teiste eluvormidega. Ja kuna ma seda ei tea, siis ma annangi nüüd jutujärje spetsialistidele. Tänan. Tere ka minu poolt. Tõepoolest täna me räägime või püüame vähemalt rääkida muusikast ja selle algolemusest, helist, selle kõige rituaalsusest, võimalikest korrastussüsteemidest ja püüame jõuda oma jutuga kaasaega välja. Aga eks see selgub jooksvalt kuhu ja kunas me üldse siin välja jõuame. Aga et pikema jututa, mina olen Gregor. Mina olen Aurora. Ja siis mõtlesin, et alustaks sellise pigem poleemilise küsimusega, et hakkaks kohe kiiresti veerema. Et kui nüüd Peeter rääkis meile mammuti vilest kui muusikainstrumentist, et kas me tegelikult oleme üldse kindlad, et see, mida selle vilega tehti, et seda saab nimetada muusikaks? Näiteks, Toomas, kuidas sulle tundub? No, ma saan aru, et mind kutsuti siia selleks, et asju keeruliseks ajada. Ja see esimene küsimus ongi see, et me peaksime määratlema, mis see muusika on. Ja üks teema, mille Peeter ka juba siin välja käis, on see, et kas muusika või mingisugune heliline eneseväljendus, kas ta on keele eelne või järgne. Ja sealt tuleb minu jaoks küsimus, et kas need heli väljendused, mida me kohtame loomade lindude puhul, kas me saame seda orgaaniliselt siduda muusikaga, kas see on muusika või igasugused loodushelid, kas muusika on midagi ainuomast inimesele, aga samas ta ju matkib neid helisid, mis on väljaspool teda, mis on looduses. Ja noh, ega ma ei oskagi sellele küsimusele päriselt vastata, aga mõelda sellest on kangesti põnev. See, et see on üks rituaalsete toimingute keel, see peaks minu mõelest olema üsna ilmselge. Aga jah, küsimus on just nimelt selles korrastatuses, selles keelelaadsuses. See on semiootikutele ka olnud väga, väga huvitav küsimus, et kas muusika on keel, kas ta, jah, tal on väga palju sarnaseid omadusi, aga et kas ta sellise kogusüsteemina on võrreldav verbaalse keelega või ei ole. Pigem ei ole, ma arvan, aga siin võiks muidugi ka pikemalt vaielda. Ja,
Ja selles mõttes jah, tõesti see muusika määratlemine on oluline, kui ma mõtlen näiteks umbes 100 aastat tagasi kirjutatud muusika ajalugudele, mis püüdsid tõesti haarata niisuguse kogu muusika loo siis selle päris algusest peale. Muide eesti keeles on ka üks selline olemas, 1930 Peeter Ramul kirjutab üldise muusika ajaloo alused. Ta jõudis küll valmis ainult selle esimese osa, aga seal on hästi ajastu omaselt see algushetk määratud ja see algushetk on hästi primitiivne. Seal on kirjeldatud loodusrahvaste kogukondadest pärit selliseid praktikaid, kus siis antakse mingisuguseid märguandeid üksteisele. See juba iseenesest peaks seostama seda heliväljendust verbaalse keelega. Ja need, seal on isegi noodi näited, seal on nii, et ühel noodil hu-hu-hu näiteks või siis matkitud mingi kepiga vastu puu tüve tagumist. Et see on algne muusika. Ma arvan, et see on hästi iseloomulik sellisele vanale ajaloolase mõtlemisele, mis näeb kogu ajalooprotsessi mingisuguses lineaarses ühtsuses ja arengus tingimata. Aga kui nüüd Peeter siin kirjeldas seda mammuti vilet, siis ma arvan, et kogu selle imetluse keskpunktis oli just selle asja keerukus ja omamoodi nagu komplitseeritus. Nii et ja siin ma arvan on need esimesed küsimused, mida me peaksime kuidagi meeles pidama, aga ma ei taha liiga pikalt arutleda, et äkki ma annaks kolleegidele ka edasi. No jah, et isegi selle esimese mammuti vile puhul me ju tegelikult ei tea seda täpselt, kuidas seda pilli mängiti, et jah, et need augud seal võiksid siis nagu vihjata teatud helistikule või mitte helistikule, aga teatud helireale, aga kuna sellel pillil vist ei ole säilinud huulikud, siis me tegelikult ei tea ka seda, et võibolla see, kui see huulik oli tehtud mingist muust materjalist, mis ei ole nii vastupidava ajale, võis see pill kõlada hoopis teistmoodi, kui seda mängiti ja mitte selles traditsioonilises löödi mängutehnikas, nagu meie eeldame, vaid hoopis glissandeerides siis korraga need sõrmeaugud omavad hoopis sellist tembraalset muutust ja need flöödi professionaalid või see üks, mul ei tule praegu tema nimi meelde, muusik, kellele see faksimiile siis anti, ta pikalt nuputas, et millised on need mängimisviisid sellel pillil ja leidis hoopis midagi sellist, kus hakkasid mitu heli koos kõlama ja see olevat olnud selline väga tugev teissugune heli kogemus, et näiteks tänapäeval heliluujad kasutavad sellist multifooni tehnikat flöötidel, mida varem ei ole siis kasutatud, et mine tea, et me ei tea ju tegelikult seda, et milline jah, et mis oli see nende muusika nägemus või aga ma ise nagu mõtleks selle poole, et kui heli on selline ka füüsiliselt ajutav kogemus, et siis loomad ju on erinevad loomaliigid, kes kindlasti kasutavad seda heli, näiteks hundid uluvad ka, et karjasiseseid kindumussuhteid tugevdada ja on krabid, kes kuulavad või kuulevad heli läbi vibratsiooni ja läbi oma keha hoopis, et need funktsioonid, kuidas heli tajuda ja kuidas sellega suhestuda on nii erinevad tegelikult kogu loomariigis. Et sisuliselt võiks siis öelda, et kogeda või näha heli kui lihtsalt vibratsiooni ja tarbida seda kui vibratsiooni, et see tähendusloome kuidagi selle taga ei olegi just kui teadlik
et me kogeme seda vibratsiooni ja midagi nagu automaatselt muutub meie sees või et midagi tekib või midagi ei teki või tekib mingi emotsioon. Ja see hinnang pole, see hinnang on teadlik, aga see kogemus ei ole teadlik. Aga nüüd, kui ma räägin juba nagu helist ja püüdsime rääkida ka muusikast, et kas need kaks asja on sama asi või on need kaks erinevat asja, et kas muusika on heli ja kas heli on muusika? Ja tere, minu poolt ka, et me arutasime tegelikult neid teemasid pisut varasemalt ja sealt tekis üles, kerkis üles päris hea mitund mõtet sellega seoses, et ma arvan, et me ainult saame spekuleerida, kui see korraks see mammuti üle teema veel, et me saame ainult spekuleerida, mis sellega tehti, kuidas seda tehti, miks. Ainuke asi, mis me teame, eks ole, kindlalt on mingisuguse siis teaduslikul meetodil tuvastatud see tema aeg, eks ole, millal ta umbes dateeritud, millal see võis olla tehtud. Ja me teame, et selleks, et seda valmistada, sinna investeeriti suur hulk aega. Nähti kõvasti vaeva selle tegemisega. Järelikult see on mingi tähtis objekt, eks ole, seda on vaja hädasti. Aga nüüd edasi. Ma arvan, et sageli me kipume unustama, vähemalt mina küll märkan enda juures, et me tegelikult on nii palju sellised kokkuleppeid, vaikimisi kokkuleppeid, mille baasilt me asju räägime või nagu nimetame. Noh, näiteks seda, et me räägime kohe automaatselt, et selle flöödiga tehti muusikat eeldatavasti, eks? Aga ma arvan, et siin see nagu see häda peidus ongi, kuidas me hakkame nimetama asju, et kui me nimetame midagi juba nagu muusikaks, eks ole, siis me eeldame, et muusika on nagu kogu aeg olemas olnud, vähemalt see arusaamine, meie arusaamine sellest, mis asi muusika üldse nagu on, eks. Et tegelikult, noh, erinevas vestluses ka meil tuli välja, et on üpris tõenäoline, et noh, siis palju targemad inimesed minust on nagu arvanud, et tegelikult see muusika mõiste kui selline on asi, millest me rääkida saame. Me saame rääkida, üritada nagu tagasi trackida seda aega, mis ajast me nagu muusikast rääkima hakkame, üldsegi sellisest terminist. Aga tegelikkuses peaksime võib-olla hoopis rääkima millestki muust, kui me räägime sellest mammuti luust näiteks. Et see võib olla mingisugune kommunikeerimisseade, eks ole, see võib olla mingisuguse riituse osa. Ja need selle objektiga ümber käivad olendid, siis ei pruukinud seda üldsegi muusikana teadvustada. Nii et selles mõttes, kui me kategoriseerime seda juba nagu mingiks muusika tegemiseks, siis me juba võtame mingi positsiooni, kust me eeldame, et on siin on nüüd muusika ja siis on mingi heliga tegelemine, siis on mingi müra ja nii edasi. Me hakkame kohe klassifitseerima ja sealt me juba hakkame asju nagu nimetama mingitesse kastidesse, mis juba kohe limiteerib meie arusaamist, neid võimalusi ja tõlgendamisvõimalusi, mis moodi heliga võiks üldse ümber käia. Noh, seal muusikaakadeemias ma sageli toon üliõpilastele näidet, et lihtsalt kui palju, kuidas on nagu kokkuleppeline kõik see, mille me lihtsalt harjume nende kokkuleppe mõistetega. Noh, et me kujutame ette lihtsalt sellist lendava taldriku õnnetust, näiteks seal Tammsaare parki kukub siis krauhti sisse, eks ole, see nii lendava taldrik, eks ole, kui nad ka olemas on. Ja siis, noh, kujutame ette, et seal käib Erso kontsert parasegu seal Fila saaris, eks ole, ja siis need sellised vaesed tulnukad siis lähevad sinna abi otsima näiteks uksest, kui nad aru saavad, et see uks on, eks ole, leiam. Ja mida nad näevad? Nad näevad mingisugust sellist karja, suurt karja humanoide, osad neist on mingi kõrgendi peal, osad nagu madalamal, eks ole. Ja mida teevad siis, mida teeb üks grupp, eks ole, siis nad teevad nagu mingisugused sünkroonis, mingisugused kummalisi liigutusi ja nad siis, seal on nad on võtnud mingi teise imetaja saba, moodustanud selle spetsiaalse objekti ja siis nad hõõruvad kuidagi nagu sünkroonselt niimoodi koos, tekitades, noh, siis teatavaid siis ülemelisid, eks ole. Ja no okei, kui see kõik on nagu läbi, eks ole, siis nad teevad mingisuguse kummalise rituaalse liigutuse ja neile tuuakse taimi, eks ole. Et me tegelikult, kui me niimoodi üritame nagu lihtsalt korraks nagu, no, vaadata seda kõike seda kõrvalt, eks ole, siis me ammugi juba enam ei mäleta, miks me kummardame neid, eks ole, et noh, et alandlikus märgis võibolla, miks me neid kätt surume, miks seda või teist või kolmandat. Ja ma arvan, et rääkides sellistest asjadest nagu nii vanad asjad nagu see mammuti üle on, et ma arvan, me peaksime nagu kogu aeg üritama nagu võtta seda nagu paar sammu tagasi, et me nagu automaatselt ei defineeriks midagi noh, eeldusel või noh, sellisest positsioonist nagu me praegu oleme.
mul tuleb meelde üks, see, mis sa rääkisid, see on täitsa niisugune teaduslik kirjeldus. Ja Bruno Nettl, üks möödunud sajandi suuremaid nimesid etnomusikoloogias, ta on kirjutanud artikli sellest, teadusartikli, kuidas tulnukad saabuvad maale ja kuulevad esimest korda Mozartit. Ja püüab siis nagu neid reaktsioone, just nimelt kultuurilisi reaktsioone kirjeldada. Suurepäraselt sa matkisid seda. ja. Aga see jah, on minule ka väga oluline mõtlemisaine, et mida me muusikaks üldse peame, võime alustada tegelikult selle sõna uurimisest, eks ju, kreeka muusike ei tähenda üldse ainult helikunsti, vaid see on see muusade kunst, mille hulka kuuluvad kõik kunstilised eneseväljenduse viisid tegelikult. Ja oluline on see, et nad on ühendatud oma vahel orgaaniliselt. Ja näiteks meie oleme harjunud lahutama noh, kas või kaks niisugust olulist kihti näiteks laulmises nagu sõna ja muusika. Aga see on juhtunud tõesti väga, väga hiljuti, väga uuel ajal. Tegelikult veel 500-600 aastat tagasi üks ja see sama kunstnik kirjutas absoluutse reeglina nii teksti kui muusika. Aga see on ju näiteks selle songwriteri meetod täpselt samamoodi. Eks ju. Kreeklased ei teinud vahet teksti ja selle laulva esituse vahel. Gregoriuse laul, millele tugineb eks ju lääne professionaalne muusika, see on teksti pidulik ütlemine lihtsalt, see ei ole muusika meie mõttes. Ja mul on üks väga kummaline kogemus kuskilt 80. aastatest. Ma laulsin Filharmoonia kammerkooris ja me olime kusagil, ma arvan, see oli kas Lääne-Ukraina või Valgevene seal kandis, kus igal juhul on domineerib vene õigeusk. Ja enne kontserti tuli üks vanem härrasmees meiega rääkima ja esitas küsimuse, mis oli mulle täiesti šokeeriv. Ta küsis, et vabandage, kas teil kavas muusikat ka on? У вас музыка тоже есть в программе? Ja ma ei saanud tükka aega aru, mida ta tahab teada. Ja lõpuks ta siis täpsustas selle, et у вас музыка тоже есть или только поете? Kas teil on muusika ka või te ainult laulate? Ja siis ma sain aru, et see õigeusu kultuuri taust paneb ta küsima seda küsimust, sellepärast, et laulmine on täiesti teine asi kui muusika, mida tehakse põhiliselt pillidega. Ta küsis, et kas teil pillid ka on või ainult laulat. Väga asjakohane küsimus isenes. Nii et tegelikult see muusika mõiste iseenesest on nii kultuuriliselt determineeritud, et me ei saa siin nagu mingisuguseid universaalseid aluseid võib-olla isegi ette kujutada. Aga kui me lammutame siin juba, et siis see pilbasteks on ju, et lihtsalt mul on meeles see, kuidas sa tutvustasid akadeemias seda Lydia Göri, seda skandaalset sellist positsiooni ka, et noh, lihtsalt idee sellest, nagu me tänapäeval mõistame nagu kompositsiooni või nagu sellist komponeeritud teost, eks ole, et see tegelikult me oleme ka sellega nagu täiesti nii kokku kasvanud selle mõttega, et me tegelikult ei kujutaks isegi seda on tegelikult ka üpris lihtne ette kujutada, et teoseid kui selliseid ei ole, eks ole, või et teose mõisted kui sellist ei ole. Ja tegelikult see teose mõiste on ju ka
ometigi üpris hiline nähtus , eks , et kus siis nagu on noh , selle üle on siis spekuleerivad erinevad inimesed , et mille peale see üldse see teose mõistegi tekkis , et kui me varasemas muusikas noh , mille spetsialist Toomas on muidugi siin noh, et me teame , on väga palju teoseid , mille autoreid me ei tea , sest et noh , esiteks , et see ei ole ehk olnud primaarne , võib-olla seal mingitel religioossetel põhjustel , eks ole , et seda oma nime seal nii rõhutada . Teiseks see muusikapraktika on olnud võib-olla teistsugune , et see muusikateos nii ehk naa ei olnud nii fikseeritud , et see tegelikult see muusika selline tegevus , praktika või see oli pigem selline protsess , et inimesed , eks ole , lisasid sinna omi asju ja see oli pigem võib-olla mingi skelett , millele oma sellist interpretatsiooni lisada . nii et ka isegi see muusikateose kontseptsioon kui selline ka on vägagi lühikene ajaloos . Umbes 200 aastat . 200 aastat , me räägime siin 25,000 aastat , onju , kui palju on muutunud juba 200 aastaga meie mõtlemises , me kõigepealt kujutame ette juba , et on nagu mingi muusikateos kui selline , eks ole , võrreldes nüüd mingi 40,000 aastaga , kus see flööt leiti , onju . jah , see peaks olema kindel , et sellel mammutiviljel ei esitatud heliteoseid . Lydia Curry , keda sa meenutasid , tema , jah , ta on üks tänapäeva tsiteeritumaid muusikafilosoofe , ta alustab oma seda kuulsat raamatut selle intriigiga , et teatab , et ka Bach ei kirjutanud heliteoseid . ja kui talle tundub , et ta kirjutas , siis ta tegi seda ainult selles paradigmas , nagu teie muusikat ette kujutate  ja ma mõtlen ka , et Gregorius ja koraaliga , mis justkui on meie alge lääne muusika kaanonile , et kui ma mäletan õigesti , siis see oli ju ennekõike meditatsiooni langemise eesmärgil , et laulda mingisugust teksti , laulda siis , et rääkida mingisugust teksti mingil koos esiteks ja et eesmärgistatult ja kaua ja väga-väga pikalt sellel eesmärgil jõudagi kuhugi või et see muusika viis kuhugi ja et sealt nüüd on hakatud midagi tuletama , et see täielik see mingi rituaalne põhi , mis sellel on minu jaoks hästi imetabane ja et mis te arvate , kas see tähendusloome , mis meil hetkel muusikas on , hetkel siis , mille läbi me muusikat mõistame , kas see on tulnud läbi sellise mõtte , et nüüd see tekitab minus mingit emotsiooni , see viib mind kuhugi ja siis sellest me võtame kinni ja sellest me nagu toodame edasi , arendame . Või et kas see rituaalsus on endiselt olemas või see on kuhugi kadunud ja miks ? heliloojale küsimus või ? kõigile küsimus . No, mina vist tooks nagu selle ühe aspekti , mis mul praegu nagu tuli mõttesse , et justkui see , et kui vaadata nagu ühte haru siin nagu selles 20. sajandi teises pooles , 21. sajandis , et kus ütleme peale seda John Cage'i siis muusika definitsiooni , et kõik on muusika , et peab olema see kuulaja , kes siis seda kuuleb muusikana , siis mulle nagu tundub , et on üks haru heliloojaid , kes otsis nagu minekut tagasi sinna heli ja selle siukse tõelise abstraktsiooni juurde , et lahutades sellest kogu keerulisuse vaid minnes , otsides seda heli enda komplekssust , et noh , sellised Ameerika , mitte korduste muusika minimalistid , aga noh , need teised tüübid nagu Lamont Young , kes kirjutas siis sellise või ka Cage ise , et teos , mis kestab 700 aastat kuskil Šveitsi alpides , on pandud see üks orel mängima ja siis 25 aasta tagant muudetakse seda akordi . ja mingis mõttes on see ju ääretult rituaalne , sest et see on see üks seisund , kuhu siis inimene astub sisse või Lamont Youngi Dream Room , et kuhu sa astud sisse , kus on need sagedused sinna ruumi laiali paisatud ja sa lood omaenda heliteose vastavalt sellele , kuidas sa oma kõrvu liigutad ja kus sa ruumis paikned , sest need ruumi peegeldused ja kõik hakkavad siis nagu mõjutama seda sisekõrva erinevalt ja seal me ei räägi ju tegelikult
see on nagu justkui välistanud igasuguse muusika keele või sellise semantilise keele, vaid on puhtalt seal alg võnkes tagasi või selles mingisuguses helikompleksis, mis siis peaks siis nagu kõige otsesemalt seda inimese seisundit altereerima. Vaielda tohib. Jaa, absoluutselt, muidugi. Et lihtsalt ma mõtlen seda, et sa ütled, et me läheme nagu tagasi juurde, eks ole, ja kuidagi niiviisi, et me tunnetame seda heli ja nii edasi. Aga minule tundub, et Cage näiteks ja noh, New York Schooli tüübid, et nad pigem mitte ei läinud tagasi, vaid nagu üritsid lihtsalt lammutada seda vahepealset sellist nagu struktuuri või mõttemalli. Minu mõelest nad ei ole väga rituaalsed heliloojad selles mõttes sellegi, et see rituaal kui selline noh, eeldab minu arvates, noh, minu piiratud aru saamas nagu mingisugust sellist ikkagi nagu teatavalt eesmärgistatust või mingisuguse noh, suunaga mingisugust vaimset pürgimust vähemasti või mingit, ma ei tea, mingit, aga noh, Cage on pigem ju selles mõttes nagu lammutaja, et ta noh, ühest teisest küll seal ehitaja, eks, aga et nagu pigem minu mõelest tema tegevus on suunatud sellele, et seda vahepealset sellist teatavad sellist struktuurset mõtlemist nagu laiali tõmmata või nagu lahti, aga minu arvates ta ei ole selles mõttes ehitaja, et ta ei tee sellist noh, rituaalset muusikat kui sellist, noh, kui me võime võtta, et noh, et heli kui selline lihtsalt on rituaal, aga minu mõelest on see väga romantiline, mis ei ole tingimata paha, aga ilus, muidugi. Ma arvan, et selles mõttes kindlasti nad ei otsi nüüd seda millegi mingisuguse olg rituaali taastamist seal, et kindlasti selles suhtes nad võib-olla noh, üritasidki just seda muusikat võtta nagu lahti mingisuguseks komponentiks ja siis võimendada seda komponenti, et aga mis sellest saab, et selles suhtes kindlasti jah, see on mingi uue, aga mulle tundub siiski mingi rituaali loomine võib-olla, mis on siis, noh, kui rituaali eesmärk oleks, siis nagu seda teadusseisundit muuta, et siis nagu ilma igasuguse muu sinna juurde kuuluvata. Aga noh, see on jah, täpselt see on nii ja naa. No, aga see situatsioon, mida Taavi kirjeldas selle Tammsaare parki kukkunud taldrikuga, see on ju ka üks vana rituaal või õieti mitte väga vana, eks ju 19. sajandi rituaal. Beethoveni sümfoonia esitamine suurele rahva hulgale, kes istub vaikselt ja paigal ja kuulab tähelepanelikult. See on sotsiaalne rituaal, mille laadseid on muusika alati või mille laadsetega muusika alati on seostunud. Aga me räägime kole moodsatest asjadest, me pidime väga vanadest rääkima. Et ma tahtsid sa küsida? Ei, ma võib-olla lisaks, et jah, et moodsatest või vanadest asjadest. Tegelikult, kui me ikkagi ju, kui me räägime muusikast, siis me ei saagi eristada, et mis on moodne ja mis on vana, samamoodi nagu me ei saa väga sageli eristada, mis on muusika ja mis on heli või mis on muusika teos ja mis on muusika. Et minu just kurioossel kombel ongi see, et me siin ju kõik oleme tegelikult muusikud ja me oleme terve oma elu muusikaga tegelenud. Mida vanemaks sa saad, seda rohkem sa hakkad kahtlema, et sul üldse on kunagi aimu olnud, mis asi on muusika. Sest noh, näiteks mina praegu proovin filosoofiliselt teada saada, et mis asi võiks olla muusika. Mul on selline tunne, et mul pole halli aimugi ja mitte kunagi ei saa olema ka mitte. Et kas see ei ole kuidagi huvitav paradoks, et muusikat on läbi aja tehtud ja see on just kui nagu kõikidest kunstidest kõige kõrgem, näiteks Nietzsche või Schopenhaueri arvates ju, kui maailm olemas ei oleks, siis muusika ikkagi oleks olemas, sest et ta on nii nagu metafüüsiliselt põhjapanev ja oluline kunst. Aga kuidas teile endale tundub, et mida rohkem ta nagu tegelete muusikaga, olgu selleks siis vana muusika või nüüdismuusika, et kas te olete oma elu jooksul pidanud muusikadefinitsiooni kuidagi ümber hindama? Et kas see nagu teie jaoks ka läbi elu on muutunud mingite teooriate või teoste või millegi najal, et te olete aru saanud, et ma olen terve elu valesti aru saanud, et ma tegelikult ei ole kunagi kindel olnud, mis asi on muusika? Jälle väga poleemiline küsimus, aga just selle nagu vana ja uue sidumise nagu mõttes, et kui sa oled nüüdismuusik nagu näiteks erialalt, aga siis avastad enda jaoks vana muusika, kas siis tuleb mingi selgus, mis päriselt selle nagu kõige tuum on? Või kaaps just ära. No, muusikateadlasne ei tohiks muidugi niiviisi öelda, aga et tegelikult mingil hetkel võib-olla see defineerimine muutub ülearuseks. Aga ma mõtlesin,
Liisa käis välja selle vibratsiooni põhisuse mõtte ja ma ise siin alustasin sellest, et on huvitav mõelda, kumb oli enne, kas muusika või keel inimese jaoks, ma mõtlen. Ja ma tegelikult saan aru, et see on rumal küsimus, sellepärast, et palju loomulikum on kujutada ette, et nad kujunisid koos. Eks? Meil on ju väga palju isegi sõnavara, mis on omatu poeetiline, eks? Mis nagu matkib mingisuguseid looduses või ütleme väljaspool inimest olevaid helisid. Eks? Et tegelikult ma ise kujutan ette, et muusika on inimesele olemuslik väljendusviis, keelelaadne, aga et ta on just nimelt teistsugune keel, teistsuguseks suhtluseks ja see, milleks ta on, seda ütles Peeter oma sõnavõttu lõpuks väga ilusti, ilusamine kui maagi oskaks. No, mina mõtlen seda jälle, et eesti keel, mida ma väga armastan ja see on keel, mida ma olen ju rääkinud siis sellest ajast peale, kui ma rääkima õppisin, siis mul on aegalt kahju, et me oleme nagu selles keele sellises paanilises kaitsmises aegalt. Mina võitlen väga palju näiteks keele toimetajatega, et kui on mingisuguse artikli või intervju kirjutamine, siis käib see kogu aeg mingisugune kiskumine selle üle, et mida saab kirjutada ja mida ei või niivisi või teisiti kirjutada. Ja üks asi, millest mul on nagu tõeliselt kahju, on see, et ükski eesti keele toimetaja ei lase läbi vähemalt ajakirjanduses sellist nagu arusam nagu muusikaad, erinevad muusikad mitmuses, pluural. Et see on ju tegelikult... Mina sain Sirbi keeletoimetajaga ükskord hakkama, ta oli, õnnestus, ta oli kohutavalt vihane mu peale. Ja, et miks seda vaja on, et mitte kuidagi risustada seda meie kallist emakeelt, aga minul on selline tunne, et kui me jääme nagu mingitesse just nimelt mingitesse mõistetesse nagu kinni, et siis me tegelikult see aru saame, millest me nagu rääkida saame, tegelikult aheneb, mitte ei ole kuidagi viisi avar universaalne mõiste, sest et kui me räägime kõesti ka nagu erinevat tüüpi muusikast, et mul on olnud õnn töötada hästi paljude erinevate muusikutega erinevates valdkondades, et näiteks et rock bändis mängides või siis ma ei tea mingi sümfooniaorkestriga koos mängides ja seal on üllatavalt suured erinevused selles, mis toimub, miks, kuidas ja mille nimel, eks ole. Et tegelikult on mulle tundub üpris isegi kahjulik, kui me nimetame mingid väga erinevaid muusikaid, siis nüüd ma loodan, et eks keel toimetaja mu käsi ei torma väänama, nagu ühe suure nimetaja muusikaga, sest see ei tule meie diskussioonile kasuks, absoluutselt. Nii me tegelikult ei ole mingil gangsta räpil näiteks väga palju Brahmsiga ühist. Seal ei ole nagu tõesti palju ühist muud kui ainult, et me tegeleme helidega. Selles mõttes, me räägime, me hakkame nii suuri üldistusi tegema, et tegelikult me ei saagi, me isegi, et me neid seostame juba niimoodi, on mõlemale kahjulik. Selles mõttes kahjulik, et me nendest aru saamiseks kahjulik. Ma ei mõtle pisendada ei Brahms ega gangsta räppi siin. Täpselt samuti on väga lohakalt, näiteks kasutatakse täna seda sõna helilooja. Et näiteks keegi räppar, ta ei ole helilooja. Kui ma niivis ütlen, ma ei alahinda teda või ma ei taha teda kuidagi vähendada, aga ta tegeleb helide ja sõnaga hoopis teisel moel. Või et muusika kirjutamine, näiteks ma olen viimastel aegadel pannud tähele, kuidas räägitakse popmuusikute puhul, et see või teine kirjutas oma laule. Kas ta kirjutab neid? See kirjutamine, isegi kui ta paneb kirja seda, kuigi minu ettekujutuses on see pigem suuline kultuur,
Kui ta paneb kirja, siis ta tegeleb millegi muuga, kui näiteks üks, kui näiteks Toivo Tulev kirjutab oma orkestripartituuri. Need on niivõrd erinevad mõtlemisviisid ja aktiivsused, et neid samamoodi nimetada on vale. No jälle, kui me lammutame veel, on ju. Miks see lammutamine praegu siin oluline on? Minu mõelest on just see, et kui me tahame nagu seda uuesti üritada kuidagi kokku panna, või, siis me peame ju lammutama. Et ma mõtlen, et näiteks ka eesti keeles sõna helilooja on väga eksitav, mina leian. Enamus keeltes, mida mina tean, on selle algtüvi, nagu tuleb sõnast nagu komponeerima, komplekteerima midagi. Helide kokku panija. Eesti keeles on helilooja nagu mingi demiurg, eks ole, et ta nagu siukene, tema nüüd loob helisid, eks ole, tegelikkusest ta komponeerib nende helidega, ta komponeerib sellest mingit tervikut, see on see, mida helilooja teeb nagu enamus ajast, eks. Ja tegelikult ka see nagu tohutult üle mystifitseerib nagu seda helilooja tööd ja seda helilooja tegevust minu aru saamas. Ja jällegi, miks üks nimetus saab nagu teha, et selles mõttes see nimetamine, tegelikult asjade nimetamine, paljudes kultuurisituatsioonis üritakse vältida asjade nagu otse nimetamist ja mulle tundub, et võibolla selle taga on ka see teatav selline kartus nagu asju nagu kitsendada ja nende sellist väge siis selle võrra vähendada. Mulle meeldis, ma ei mäleta küll, kes seda ütles, võibolla keegi teine teab, aga et eesti keele siseselt just ja see kehtib ka minu mõelest muudesse kohtadesse, et selle asemel kinni hoida ja võibolla kohaneda. Ja ka mina rääkisin kunagi Marta-Liisa Talvetiga just sellest helilooja mõistest, et ma ei loo ju heli. Ja siis me mõtlesime, et mis oleks selline loogiline asendus eesti keeles. Ja siis oligi helikorrastaja ja heliseadja. Et ja või komponist. Absoluutselt. Et see on minu mõelest väga... Jah, isegi ma ei tea selle sõna etümoloogiat ka, et kus üldse nagu... selline looja, sinna looja tulnud on. See on, ma arvan, see on saksa keeles see toondihter, mis on natukene teissugune, aga isenesest ka väga ilus sõna. Helipoeet või midagi. Siis oleks helitegalooja. Jah, seda küll. Jah. Aga meil on helilooja. Et ilmselt see, kes iganes ja kuidas iganes ta seda mammuti vilet mängis, ta ei olnud helilooja. Võib-olla tema oli. Ja vabandust, ma võtan nüüd oma sõnad tagasi sellepärast, et ta ei ole helilooja selles paradigmas, nii nagu meie kujutame seda sõna ette. Ja. Lammutasime ära õigus. Aga on, minu mõelest me jõudsime huvitavasse kohta praegu täitsa kogemata, et kui näiteks see, kes mängib seda mammuti vilet, et kas ta on helide looja või ta on nagu nende helide siis nagu üles leidja siis, eks? Et kui me nüüd nagu kujutame ette, et kas et helilooja kuvand siis, eks ole, on just kui, et tema nagu kehtestab selle nagu ruumi, selle aja, nüüd ta nagu loob selle situatsiooni, see on nüüd see teos, see öövra, on ju. Ja siis me oleme kõik vait ja kuulame seda olukorda, eks? Et siis mingisugustes sellistes siis loodus rahvaste üldnimetusega halvasti kultuurides võib ju see ka olla hoopiski teiseti nähtud, et me otsime neid helisid, mis juba on olemas ja me siis nagu püüame nagu neid lihtsalt lasta kuulda veel tuua, eks? Et see loome hetk ei pruugi olla ju see, et mina kehtestan selle olukorra, vaid ma lasen nendel juhtuda siis, eks? Et kui me nagu üritame mõelda vanadele aegadele tagasi, siis ei pea olema nagu tingimata see mina küsimus, vaid pigem see vahendaja küsimus, eks? Et ma nagu lasen nendel asjadel juhtuda siis. See on huvitav nüüd, et me oleme vist jõudnud sinna punkti, et kas me ehitame või me lammutame igal juhul, kui me üritame midagi defineerida, siis läheb kõik halvasti. Et olgu helilooja või olgu muusika, et igal juhul, kui öelda mingi asjale definitsioon, siis see automaatselt on nagu primitiviseeritud seda. Aga kas fenomenoloogias näiteks on selline lähenemine, et selle asemel, et küsida, mis see on, võiks küsida, kuidas see on. Kuidas te mõtlete, et kuidas muusika on või kuidas ta oli ja kuidas ta on läbi aja olnud? Mitte mis ta on olnud, aga kuidas ta on olnud? Kas ta on olnud rituaal või mingi praktika või kuidas, jah,
kuidas tema eksistentsi võiks mõtestada ? Mis ta funktsioon on ? Ei, ära ütle, mis ütleb. Sorry. Eks siis kuidas? No see võtab tummaks, jah? Minu ettekujutus, ta on ikkagi alati rituaalsena funktsioneerinud. Et sealt sellest samast vilest alates, millest me räägime. Aga see, mille poole ta on pööratud oma rituaali kaudu, see on just nimelt see, mis on väljaspool inimest, mis on looduses, mis on kõiksuses. Ja Sofia Kubaitulina ütles ühes intervjuus ime ilusa mõtte, et heliloojad on selles mõttes täiesti erilises situatsioonis kunstnikud, et nad tegelevad ainesega, mis on absoluutselt põhiline kogu universumi jaoks ja see on vibratsioon. Terve maailma või terve mateeria olemise alus on paisumine ja kokkutõmbumine. See on niisugune dualistlik liikumine plus miinus see, mis täitsa olemuslikult eksisteerib helis, see korrastab ka tervet universumit. Ja see ainuüksi see fakt teeb muusika täiesti oma, et keeleks, see annab muusikale kuidagi mingisuguse eriliselt kõrge staatuse. Mitte ühelgi kunstnikul ei ole niisugust materjali. Aga kui ma tohin provotseerida diskussiooni huvides, et minu mõelest sa ütlesid midagi sellist just praegu, et ta püüdleb nagu millegi poole, mis on nagu inimesest väljas pooleks ole. Ja ma mõtlen, et äkki me just leidsime selle muusika definitsiooni just praegu, et selle mõttega, et noh, ma lihtsalt niimoodi spekuleerin, eks? Et võibolla see muusika definitsioon algab sealt, kui me suudame eristada kahte vähemalt erinevat muusikat. Et äkki see algab sealt. Et kui me ei eristagi, et on olemas üldse mingisugust teistsugust helilist praktikat kui see, mida me teeme, et siis ei ole muusikat olemas. Nii pea, kui me hakkame eristama, et meil on näiteks, noh, et selles mõttes kõõtame ette, et ma olen lihtsalt fantaseerinud, ma olen see vilega inimene seal koopas või kus iganes koopas ilmselt kajab paremini. Ja siis on see minu mingisugune teatav praktika, mis iganes ma siis teen, on see siis mingisuguse saaklooma, eks ole, rituaalne matmine, eks ole, või tema peivutamine või mingisuguste teispoolsusega ühenduse otsimine. Ja see nii maani, kui see praktika on nagu üks selline ühendus mingisuguse sellise vaimse praktikaga ei defineeruda muusikaks, eks ole. Ja nii pea, kui ma suudan selle kõrval mingisugust teist helilist praktikat defineerida, siis võime me hakata rääkima näiteks mingitest muusikatest. Et kas, võibolla just see äkki on see siis see definitsioon selles, et just vastupidi, et me hakkame muusikaid saame rääkida siis, kui me räägime erinevatest muusikatest. Selles mõttes, et nii pea, kui me selle eristuse teeme, et võibolla, et ma pean järgi mõtlema. Ja ega ma ei olnud ka võibolla ülearu täpne, kui ma nagu seda inimesest väljaspoolset siin mainisin. Tegelikult inimene otsib just seda ühendust sellega, mis on temast väljas. See ühenduse element on olulisem kui see eristumine. Aga see toob ka inimesi kokku ja toob näiteks loomi kokku või et loomad, või no lindudele just on ju see viisiks, kui seda tõlgendada kui muusikat või kui heli, aga et kui vibratsiooni siis on viis paaritumiseks ja et kas, et kui Taavi ütles, kui me rääkisime ka nendest teemadest varasemalt, et inimesed ei vastu bändi selle jaoks, et teha muusikat, vaid väga sotsiaalsel eesmärgil ja kui me räägime biosfäärist, kus siis mis koosnebki loomadest ja kes meiega oleme ka loomad ja elusorganismid ja võibolla siis ei kasuta vibratsioone paljunemiseks, võibolla mõni kasutab, võibolla selles on midagi, mida mina ei ole veel avastanud,
aga et kas seda saab nähagi siis võib-olla läbi nii-öelda elusorganismide seda vibratsiooni kui miski, mis säilitab seda või et see, ma ei tea, noh, imelik on küll öelda, et muusika siis säilitab elus, elusorganisme, aga et see on nagu selles osas läbi, et inimesena me seda väga ei koge, aga ilma selleta just kui ei kujuta nagu elu ettegi, ilma selle vibratsioonita ja kift oli ka või kui rääkisime selles, siis ma mõtlesin, et on ju nii palju nagu popkultuuris väljendid, me vaibime ja meil on nii sarnane energia, meie vibratsioonid nagu täiega klappivad. Et see on nii otsene samas, aga samas nii kauge. Ja ma ei tea, kas selles mingit küsimust praegu ongi, aga... Mul on üks hoopis natuke nagu teissugune haak siin juures, et näiteks, et inimene ei kasuta ju ka heli võimalusi üldjuhul kõiki ära, et kui mõelda, noh, mina kogun natuke praegusel hetkel oma inspiratsiooni just teistelt loomaliikidelt ja kuidas nemad kuulevad ja milline on nende võime vastu võtta informatsiooni ja mõnel liigil on see võib-olla palju täpsem see kuulmine kui inimesel ja samas on, noh, minu jaoks on see nagu hästi inspireeriv on saada teada jälle näiteks hüljastest, kes kasutavad heli selleks, et saada aru, kus on kalaparv ja nad suudavad tegelikult isegi selle väikese helisignaali abil määrata ära, et missuguste kaladega on tegemist, kui suur see nende söögilaud on, kus kohas ta paikneb ja millist rooga pakutakse, et inimene, noh, ütleme tava inimene, kui see ei ole just teadlane, praegu teadlased vist teevad päris palju igasuguseid heliga eksperimente ja nagu kasutavad heli selleks, et midagi määrata, et siis meie ju selliseid asju ei kasuta, aga on liike, kes kasutavad seda hoopis teist pidi. Võib-olla siis seda ikkagi rituaalsuse teemat veel natukene sügavamaks ajada, sest mul praegu hakkab tunduma, et selles ikkagi peitub see muusika mõte ja iva, sest et me võime ju ka põhimõtteliselt loomade vahelist suhtlust näha rituaalsena ja me võime ju mõelda sellele, et inimesed ikkagi alguses ka suhtlesid loomadega ja võib-olla see mammuti vile ju, mida võib-olla pigem kindlasti, ongi ikka selleks, et siis hüüda, kutsuda seda mammutit, mitte talle unelaulu mängida, vaid ikka teda nagu kohale kutsuda. Et kuidas see inimese ja looduse ja meie nagu vaheliste rituaalide tähendus siis muusikas kuidagi realiseeruda võiks? Et noh, kuidas rituaal, muusikaline rituaal seob inimest ja loodust, et me ikkagi räägime biotoopia raames, et me peame ikka kuidagi tagasi jõudma sinna. Eesti keeles on kaks sõna, mis enamikus keeltes on nagu ühes, on see loodus ja loomus. Ja kui me suhtleme loodusega, siis me ühtlasi suhtleme oma loomusega. Ja ma arvan, et see on meie suur mõtlemissüsteemi rikkus, et me neid niivisi erimoodi nimetame või teistpidi seostame. Ma ei tea, kas ma teen võib-olla niisuguse liiga julge hüppe, aga Aurora ja Gregor on mõlemad sellel aastal minu seminarides olnud ja meil on olnud üks tekst arutlusel Bachist ja ühest diskussioonist Bachi kaasaegsest diskussioonist, kus siis arutatakse just nimelt selle üle, et missugune on loomulik muusika. Ja see diskussioon algas sellest, et Bachi süüdistatakse, et tema muusika ei ole loomulik, sest et ta on liiga keeruline. Ja et loomulik muusika on pigem siis üks meloodia ja selle juurde kuuluv harmoonia, aga et see Bachi paljude meloodiate kokkukõla, et see on ebaloomulik.
Ja kui ma seda teksti tõlkisin, see oli eesti keeles teil ees, siis oli selles mõttes väga keeruline, et ma pidin kogu aeg otsustama, kas ma kasutan sõna loomulik või sõna looduslik. Sellepärast, et tegelikult selles diskussioonis siis see Bachi õigustav pool või argumenteeriv pool, see jõudis just selleni välja, et Bachi muusika, mis on väga korrastatud, mis on väga keeruliselt korrastatud, on just nimelt seotud meie tajuga, meie looduse tajuga, sest et loodus, ökosüsteem on kõike muud kui lihtne, eks ju, see on väga paljude elementide niisugune harmooniline kooskõla, see on kontrapunkt, see ei saa teistmoodi olla, kui see kontrapunkt ei klappi, siis tulemuseks on ebakõla, tulemuseks on ebalooduslik keskkond, eks see on biotoopia teema tegelikult, ja vist. Ja selles mõttes jah, see ainuüksi see keeleline aspekt, et jah, enamikus keeltes neid kahte mõistet, seotud mõistet ei eristatagi keeleliselt, see on isenesest juba märgiline, ma arvan. Aga noh, lihtsalt mõeldes kaasa sellele, mis sa ütlesid, et noh, mina olen oma sellises lihtsas mõtteviisis üpris veendunud, et meie kultuur ja seal hulgas muusika ja siis ja keel kujunevad siis suhtes selle looduskeskkonnaga, kus see kultuurisfäär nagu toimub, eks, kus ta toimib. Ja noh, seda on nagu suhteliselt ju lihtne neid näiteid on nagu tuua selliseid, noh, kas või me räägime näiteks, kui me varaselt muusikast räägime, eks ole, siis noh, Bach või siis näiteks prantslased või itaalased, eks ole, siis jällegi ma olen teemas, milles ma ei ole asjatundja, aga ma oma elukaaslase tõttu olen sunnitud päris palju barokkmuusikat kodus kuuluma, siis nagu selline väike nüans, noh, me räägime siin mõnesaja aasta tagusest muusikast, kus nad sellised kaunistused muusikas on väärmiselt erinevad, olenevalt, kas see on siis prantsuse muusika või see on see itaalia muusika, eks ole, või on see näiteks hispaania muusika või on see saksa muusika. Ja seal on üpris selge seos keelega, kuidas prantsuse keel töötab või mis moodi teda räägitakse. Prantsuse kaunistused tõeliselt erinevad, Itaalia kaunistused või seda enam saksa kaunistustest, mis on noh, ikkagi hoopis täiesti teine maailm kui prantsuse kaunistuste maailm. Ja mina väidaks küll, et see algimpuls, eks ole, siis selline looduskeskkond, eks ole, mis kujundab keele, mis omakorda kujundab jällegi seda muusikat, noh, kõik omavahelises sellises suhtes ja muutuses selle keele ja muusika ja kõige tihedas olemises, imitatsioonis ja noh, kuidagi viisi kirjeldus. Aga nüüd see Bachi mõte, et ka mina mõtlen sageli selle peale, näiteks nüüdismuusika olukorras, kus heliloojad veedavad kuid, eks ole, mingite partituuridega ja luues just nimelt siis komponeerides, luues neid struktuuri. Ja ma arvan, et kui ma õigesti aru sain sellest näitest, sealt artiklist, siis Bachi süüdistus Bachile oleks see, et see struktuur on mingis mõttes nagu noh, väljaspoolt või tehislik, eks ole, et ta on nagu liiga keeruline, mida ei ole võimalik reaalajas haarata, eks ole. Ja nüüd mul on tunne, et me nüüd jällegi, me jõuame mingisuguse sellisesse nimetamisalasse, et noh, mis on nagu komponeerimine, kust algabki siis see komponeerimise arusaam sellest, olgu see siis teose komponeerimine, et ma kujutan ette, et kui me võtame loodusrahvaste kultuure, siis see ei tähenda ju seda, et nad ei komponeerik selles mõttes, et nad ikkagi lisaks imiteerimisele, looduse puhtele otse imiteerimisele, mis võivad olla nilu laulud või mingid loodushääled või nii edasi, eks ole, seal kehastumine, noh, rõivastades ennast vastavalt või nagu saades osaks sellest looduskeskkonnast, eks ole, siis ka tegelikult ju, noh, näiteks romanistlikes kultuurides ju tegelikult imiteeritakse ka teatavad sellist ülesehitustruktuuri, eks ole, et sul on seal, ma ei tea, allilm ja nii edasi. Aga nüüd
noh , näiteks Bachil , eks ole , on siis see , nüüd ma teen eriti julge hüppe , et seal Bachil need struktuurid on ju nagu selles mõttes nagu vägagi keerulised , aga mulle tundub , et selleks , et seda Bachi struktuuri luua , me peame selle nagu tõstma eraldi lauale , selle struktuuri , ja siis teda niimoodi ehitama , et noh , et see selline šamanistlik rituaal oleks selle struktuuri mõttes võib-olla nagu kuidagi nagu haaratavam , eks ole , aga see noh , võib-olla see süüdistus on siis nagu sellel , et see struktuur on nagu liiga eraldiseisev , nagu püstiseisev asi ja see on nüüd nagu selline asi , mis viib nagu selle tajult või tunnetuslikult plaanilt selle liiga teoreetiliseks , siis ehk siis see või , et . jah , see on ju tegelikult see diskussioon toimus samal ajal , kui Rousseau esitas oma kujutlusi looduse ja kultuuri vastandumisest , eks ju , ja mõnes mõttes sul on täiesti õigus , et ka see Scheibe , kes kirjutas Bachi vastu , olles ise Bachi õpilane , et ta käitus umbes samamoodi nagu Rousseau seal Prantsuse Akadeemia ees , eks ju , öeldes , et see , mida te teete , on liiga kaugel sellest meie loomulikust loodustajust , eks , et see on liiga tsiviliseeritud , see on liiga arendatud , struktureeritud , jah , võib niiviisi öelda . et me vajame nagu otsesemat , lihtsamat sidet sellega , mida me teeme . Jah , aga kui sa neid šamaane meenutasid , siis ma hüppaksin nüüd jälle tagasi selle päris esimese teema juurde , selle keele ja muusikalise väljenduse teema juurde . See , mida sa ütlesid kas või baroki aja kaunistuste kohta , see on veelgi enam tõsi nende rütmi struktuuride puhul , need on otseselt , kõige otsesemalt seotud just nimelt keelega , prantsuse , itaalia , saksa . Ja ma arvan , et seal on nagu see niisugune algsuhe kuskil peidus , et näiteks kui me kujutame ette näiteks šamaani laulmist , siis see on alati ju ka osa tekstist või õieti tekst ongi see esmane ja ta laulab rituaalis mingisugust , kas siis lugu või mingisugust , jah , mingisugust teksti , mille omadused ta tõstab nii-öelda sellest tavakõnest kõrgemale . Ja see on see , mida muusika tal võimaldab  aga teistpidi , eks ju , näiteks lauldes väga pikki tekste , muusika on algusest peale ka kohe see mnemotehniline vahend . nii et ütleme selle ainuüksi see asjaolu , et me kipume kõnet ja laulmist eristama , see juba segab meil noh , neid juuri kuidagiviisi tajumast või defineerimast . aga me oleme minu arvates just nagu väga õnnelikus olukorras selles mõttes , et meil see regilaulu traditsioon on ju siiski ikkagi nagu see juurikas on ikka alles ja minu meelest see on nagu otseselt see näide , eks ole , me saame väga hästi rääkida sellest , kuidas pikki lugusid nagu räägitakse ja see tegelikult see loo vestmine või nagu selline ja tegelikult regilaulu nagu see praktika , eks ole , noh , et ma arvan , et see ongi , kuidas need esimesed , sina tead kindlasti tsiteerida neid selliseid esimesi kirjeldusi , siis nagu selliseid saksakeelseid kirjeldusi , et mis see Eesti muusika siis nagu selline , noh , see maarahva muusika , et mis see siis nagu oli , et noh , et no meloodiat nagu ei ole üldse , eks ole , mingi tuiamine on ju ja midagi seal ei toimi . jah , et sisuliselt mõmina räpp , eks ole , et tegelikult me ju noh , see Eesti vanim traditsioon , mida me muusikas teame , on ju tegelikult ikkagi just nimelt see lauleldes tegelikult loo vestmine , eks . me ei räägi mingist meloodiast , me ei räägi mingist eriti keerulistest harmoonia struktuuridest , eks ole , me ei räägi millestki sellisest nii-öelda kunstmuusikat või nagu see musique savante , eks ole , meil on loo vestmine on see , mis on Eesti vanim muusikatraditsioon , mida me noh , suudame nagu tagasi kerida , eks . vanadel kreeklastel ei olnud ka vist teistmoodi see asi ? mul on küsimus vahepeal , et kas publikul on ka küsimusi ? Saara Mikrit , kas saaks talle tuua ? Mul ei ole tegelikult küsimus , aga et nagu mõtlen , kui ma teiega nagu kaasa mõtlen , siis ma ikkagi nagu
Taavi selle UFO maandumisega, aga nagu sellest kohast, et kui sinna tuleksid või kui sinna kontsertsaali saabuksid need kiviaja inimesed ja just nimelt näeksid seda soolte ja jõhvide krõtsimist ja kummardamist ja seda rituaali, et noh, mulle tundub, et sellest nemad võiksid täitsa aru saada, sest et nagu see pilli tegemine on ju läbi sajandite olnudki ohverdus. On ohverdatud loomad, on ohverdatud puud, võib-olla isegi inimesed. Ühesõnaga, et see ongi see mingisugune ürgne protsess, mida me siiamaani nagu teadustamata ju jätkame. Et kas või need samad vanad regilaulud või muinasjutud üle maailma laulev puu. Ja noh, ühesõnaga see surma, sünni, kõik need motiivid on nendes tegevustes sees olnud. Et noh, et kuna see mammuti vile on siin alguses nagu peategelane olnud, et see on ju ka mingis mõttes ikkagi sama loomne ohverdamine, see sama luust, puust, kilpkonnast, lõhelõugadest tehtud kannel, tüdruku juuksed peale pandud, et need on nagu nii tugevad sümbolid, see, millega me siia maani tegeme. Meil on ikka puust ja luust pillid. Noh. Jah, aga minu arvates, minu mõttes on see ilus mõte, aga minu mõttes sa vaatad mööda olulisest faktist. Ma arvan, et need ürgaja inimesed oleks endiselt šokeeritud. Ja millest sellest praktikast, mis seal Estonia kontserdisaalis toimus, sul on 400 inimest, kes on vait ja vaatavad, kuidas 70 inimest teevad midagi. Mitte nad ei ole kõik ühises osasuses, vaid et see ei ole see üks regilaulu ring, kus on, eks ole, me kõik laulame kaasa, on ju. See erilisus, et see pillimängija on see rituaali läbiviija või laul... Hästi, aga see on ilus mõte, aga mina väidaksin, et me oleme sellest nii kaugel kui üldse võimalik. Võib-olla see rahvas vahtis seal või? Ei, ma mõtlen lihtsalt seda, et kui mammuti luust on see vile, siis ma arvan, et kõik need tüübid teadsid, et see on mammuti luust. Kui sa võtad praegu näiteks tänapäeva pillimehe, siis ma ei ole päris kindel, ta teab, millest tema, mis osistest tema pill koosneb ja näiteks isegi noh, nii kaugele välja, et klaverimängijatel ei ole, on surma ähvardusel keelatud näiteks keelt klaverisest tõmmata või seda ka häälestada, eks ole. Et me oleme nagu sellest nii kaugel sellest materjalist endast, kui üldse võimalik. See on muidugi, aga ma praegu ei mõelnud üldse seda, ma mõtlesin nagu seda, et meie oleme mõnes mõttes nagu hästi sarnaseid asju kandmas. Ma, nagu seda ma ei mõelnud nagu otseselt, et ma nüüd kujutangi mingit situatsiooni, et kiviaja inimene sattub. No jumal, ta minestaks ära ja esimese trepiastme peal, ma arvan. Et noh, selles mõttes ta ei jõuakski sinna saada. Arvan, et ta ei saaks üldse aru, et see uks on seal aluseks. Jah, just, et noh, ma ütlen, et see on sama nagu see UFO. UFO on aga, et ise enesest on see inimkonnale nagu aru saada, ma ei oska UFO teest rääkida. Noh, see oli nagu see jutu mõte. Et mõnes mõttes me nagu oleme selles spiraalis endiselt käimas ja see, et klaverimängija ei või sinna klaveri sisse, see on, noh, ja, see aga, on end asi. Jah, aga mina väidaks, et see on see, midagi sellist, et me lööme kokku klaase, on ju, me lööme kokku klaase. Ja kui palju meist nagu üldse teadustab, miks me kokku lööme klaase. Et noh, mina ei ole nüüd see inimene sellest ajaloost rääkima, aga noh, väidetavalt on see nagu teooria selle taga see, et me võtame need rasked klaasid, eks ole, ja me lööme kokku neid ja siis need vedelikud nagu segunevad, noh, ja siis me vaatame üksteise silma sisse, et seda usaldust hoida, et need, me ei mürgita üksteist ja need, kuna need vedelikud segunevad, siis me oleme kõik nagu selles ühes, eks ole. Kui palju me nagu mõtleme selliste asjade peale lühies klaase kokku, nii samuti nagu see viiuldaja võtab selle viiuli, eks ole, aga kui palju ta mõtleb nagu selle noh, rituaalsuse peale üldsegi, või palju me sellest üldse räägime, näiteks muusikahariduses, eks ole, et see on nagu rituaal või see on nagu mingis mõttes selline, noh, kuidas nüüd öelda, siis vahendaja või siis, noh, ma ei teagi, kanal, eks ole, see ei ole üldsegi minu mõttes sageli jutuks, me räägime toonist, vibraatost, me räägime intonatsioonist, me räägime mingisugustest strihidest, sõrmestustest, applikatuurist, kõigest, see, et me nagu muusikahariduses enamus ajast ei räägi ju, et noh, aga see on tõsi küll. Ma pakun välja, et noh, näiteks mesoliitikumi rituaalides võis olla ka päris palju selliseid rudimente, mis olid pärit paleoliitikumist ja mille tähendust eriti keegi enam ei teadnud ega mäletanud. Aga ma mõtlesin korra selle peale, et vahetakse äkki aadressi.
et need mesoliitikumi tüübid, kes tulevad, ei astu sisse või ütleme, ei tõugata või ei juhatata sisse mitte Estonia kontserdisaali uksest, vaid nad lähevad hoopis ööklubisse hall. Ma ei tea, kas nad surma saavad. Ma kahtlustan, et kui nad selle heli tugevuse ja selle valguse intensiivsusega ära harjuvad, siis see, mis seal toimub, see ei pruugi olla võib-olla nii väga erinev sellest, mida nad omakoobastes toimetasid. Ma arvan, see oleks palju lähetasem kui see, mida nad seal Estonias kogeksid või et see mingi rütm või et millele me üldse nagu varem mõelnud ei olnud, kui sellele vestluse ringile mõeldes, et trumme meil ei ole säilinud ju varasemalt aegast, mis siit on, ja, aga et kui suur osakaal sellel oli ja et mida, et see oli nagu kindlasti väga suur osa, sest see on nii kuidagi füüsiline lihtsalt. Ja ka rääkisime sellest vibratsioonist, Liisa rääkis. Aga et ma arvan, et see oleks kindlasti, sest see on see mingi konstantne nagu motoorika, millega kuidagi lihtsalt sa kaotki selle ära või et sellest on sellest reivikultuuri rituaalsusest on ikka ka väga palju kõneldud ja miks sinna just tahetakse minna ja miks see hoiab inimesi kinni on minu mõelest väga põnev selle asemel minna näiteks just Erso kontsertile või et minna kuulema klassikalist muusikat, seda ei minda või selle taga ei ole popkultuuris, on loomulikult teisi põhjuseid ka väga tuhat tähendab väga palju siis, aga et sinna jah, ei eksita ära. Eks see on ka see, et me ütleme seal kontsertisaalis me räägime nagu keeles, mida võib-olla osad valdavad meist rohkem, teised vähem ja selles keeles peitub nii palju informatsiooni ja kui see tegelane siis sealt 40 000 aastat tagasi tähendab tema jaoks see keel arvatavasti, tema võtab seda kõik hoopis teisiti ja sellepärast muidugi see palju vähemate kihtidega üheplaaniline rütm ja mingisugune helimassiiv on, noh, see on see, mida me kõik kohe nagu haarame, et siin me ei hakkagi nagu üldse otsima midagi mingisuguseid teisi tähendusi seal sees. Ja samas on ju ka see, et võib-olla praegu, noh, praegu on tõesti kõik need erinevad muusikakultuurid on ka nagu väga palju nagu põimunud, aga see tulnuka ja hominoidi või efekt võis ju tekida ka sellest, et kui sa tõesti India muusik kuulab lääne muusikat ja ta ei saa absoluutselt, et kõik need väärtused, mis temal on olnud, on kuskil mujal ja talle tundub võibolla see Mozart väga nagu mis selline lihtne ja kummaline ja nagu keegi vist ütles, et tundub, et pidev nagu pillide häälestamine just kui käib või et jälle. Kusjuures minule väga meeldib see libe tee, mida mööda minna, et hakata väitma, et muusika ja kõnekeel on ikkagi hästi sarnased. Et ka siuke poleemiline mõtleja nagu Theodor Adorno ju on kõelnud, et inimene mõistab muusikat, nagu ta mõistab oma emakeelt, et ta tajub selle sellist nagu immanentset loogikat, aga ta ei pruugi selle grammatikast ja süntaksist mitte midagi aru saada. Aga ta saab aru, et see on see keel ja ta oskab selles rääkida. Et võib-olla ka muusika puhul võiks just kui niipidi mõelda, et kui tuleb üks kõik, siis kas tulnukas või tuleb kuskilt kiviajast, et ta saab just kui aru, et tegu on muusikaga, aga ta ei saa aru, mida see tähendab. Ehk nagu samamoodi, kui näiteks ma kujutan ette, kui ma olin väike ja kuulsin elus esimest korda nüüdis muusikat, ma mõtlesin ka, et oho, et ma olen siin nüüd aastaid Bachi ja Beethovenit siin klaveridega toksinud ja nüüd siis sükka asja, et ma ei saanud küll aru, mida see tähendab, aga ma sain kohe aru, et see on muusika. Et kuigi igasugused universaalid, mida me proovime otsida, on väga ohtlikud ja need jällegi nagu defineeriminegi võivad nagu palju asju primitiviseerida, siis minu arust see keeleteema on küll nagu, tegelikult võiks natuke julgemalt arendada, et muusika kui keel, sest tegelikult ju, kui me lähme jällegi sinna täitsa algusesse tagasi, ja mõtleme, olgu siis see heli või muusika tasandil, et ta oli ikkagi ju eelkõige kommunikeerumiseks oma vahel või mingite kõrgemate jõududega või loomadega ja loodusega, et selles mõttes ma arvan, me ei peaks alahindama seda, et muusika on ka ikkagi keel kui kommunikatsiooni vahend. Ma rääkisin Tartus Tubina saalis 2 tundi muusikast arusaamisest koos teiste inimestega ja mida see tähendab. Ja no see oli natuke maisem, et miks kontsertisaalid tühjad on lihtsalt, või et miks keegi kaasaks, et muusikat ei kuule, mis on väga oluline või häda, aga
et just , et kas sellest üldse või noh , ma ei kuidagi enda jaoks tahan seda ümber keerata , et sellest arusaamine noh , ei ole võimalik aru saada , onju , aga et see põhjus , et miks midagi sellist on loodud või et kui see ei olegi varem , issand , seal oli nii armas , seal ütles üks vast sinna kooli astunud helilooja , küsis ühe küsimuse publikust ja selle jaoks ta tõusis püsti lusti ja ütleski , et kui mina siia kooli tulin heliloojaks õppima ja läksin esimesele nagu kontserdile , kus minu teost mängiti , ma sain šoki , et selline asi on olemas ja ma ei olnud varem kuulnud sellist muusikat . aga nüüd ma vaikselt harjun ja saan ka aru , et mida rohkem ma seda kuulan , seda rohkem see saab mulle omaseks ja seda rohkem ma saan aru , miks midagi sellist tehakse . või et just , et kui ma toksingi klaveri peal Bachi ja Beethovenit ja Mozartit ja Tšernit ja väga paljusid teisi , siis lähen kuulama midagi nii-öelda jutumärkides kaasaegset ja tahan seda mõista , siis see eeldaks seda , et ma lihtsalt näen selle taha , mitte et ma saan sellest aru , aga ja seeläbi võib-olla siis saan ka nii-öelda aru , aga et ma saan aru , mida seal tehti ja miks seda tehti või miks seal on mingisugune pidev dissonants minu jaoks näiteks ja kogu asi ongi dissonants , et miks on nii , mulle räägitakse , et konsonants on hea , aga et selle taha nähes see kuidagi lahustub ära ja sellest saab nagu mõtteprotsess pigem kui arusaamine , ma vist leian . No võib-olla siis see probleem on siis selles , et me nagu kasutame seda keelsõna , noh , ma ei tea , minul tekib küll sellega selles mõttes tõrge , et lihtsalt see keel , ma seotan seda eelkõige nagu mingi verbaalse keelega , eks ole , siis ma seostan nagu mingisuguse selge märgisüsteemiga , mis nagu peaks kommunikeerima ühte või teist informatsiooni , võib-olla siis me saaks mingite mõistete välja siis kasutada , ma ei tea , mis see sõna oleks , selline nagu selline või noh , ühtne nagu noh , jah , tähendusväli või et kus see mingisugune tegevus käib siis olgu see heliline mõtestamine , olgu see muusikas või mingisugune rituaalne heliline protsess või et noh , lihtsalt see Adorno nüüd tuli jutuks onju ja Adornol on teatavasti nagu see , ma tean , et see on siuke Pandora laegas onju , Adorno on siuke vana kooli tüüp ja noh , tema see üks kuulsamaid mõtteid selliseid , mida on nii palju teerulliga pärast üle sõidetud , on justkui , et võib-olla neile , kellele see ette pole sattunud , et tal on nagu selline liigitab need kuulajad nagu mingiteks tüüpideks ära , kes muusikat siis kuulavad , et justkui nagu mingi asjatundlikkuse alusel , et mille siis tipus on nagu see spetsialist kuulaja , siis allpool on nagu täitsa juhuslik selline heli , noh , taju ja . Ja noh , sellest on muidugi palju üle sõidetud , üks ülesõidu teerull , mis mulle meeldis , on nagu mõte , et on nagu erinevaid nagu different nagu adequate modes of listening , et nagu teist on iga muusikatel on erinevad adekvaatse kuulamise tüübid siis . Et me ei saa kuulata mingisugust rituaalset šamanistlikku muusikat samal moel , saame tähendab , aga sellel on hoopis teine tähendus . Kui me kuulame näiteks siis sedasama Toivo Tulevi teost seal ERSO esitus ja sellepärast on need nagu nii , noh , et need tähendusväljad siis või tähendus , jah , ma ei tea , mis see parem sõna on see , mis kogu sellele tegevusele nagu mõtte annab ja sealtkaudu , ma arvan , peab minema pigem , sest et jällegi , võtame sellesama Beethoveni siis , eks , et ma arvan , et väga paljud meist ei mõtle selle peale , et tegelikult Beethovenit kuulasid arvatavalt ju inimesed tema eluajal hoopis teistmoodi kui praegu  on näiteks mingid harmoonia järgnevused , mis oleks tolle aja inimesele , eks ole , sõnamataki nii peaaegu viinud , eks ole , mingisugused ootamatused või ma ei tea , Mozart , kes lõhub täiesti mingisuguseid kaanoneid , eks ole . me tänapäeva meie arusaam Mozartist keskmisel kuulajal on pigem ju , et selline sillerdav positiivne muusika , eks ole , mida pannakse peale , noh , selline kvaliteet meelelahutus , mis omal ajal inimestele võis mõjuda nagu tohutult šokeerivalt , eks ole  kaanoneid lõhkuvalt . Mitte ainult kuulajatele , vaid muusikutele samamoodi , Beethoveni kolmas sümfoonia olevat olnud mängijatele , orkestrantidele niisugune šokk , et nad olid täielikus segaduses . ma olen hästi nõus sellega , et keel , kui me kasutame seda mõistet sellise , ütleme diskursiivses ja analüütilises mõttes , siis see juhib meid jah , üsna kiiresti , mitte tupikusse , eks ju , aga sellisesse lõputusse hargnemisse , kust võib nagu minna edasi , aga eesti keel
võimaldab meil keelele veel nagu teist lähenemisviisi, täiesti anatoomilist. Et kui me muusikaga seoses räägiksime keelest kui näiteks keelekast, mida sa mõtled keelekal? Hellitamist, keele abil hellitamist. Sellel sõnal on ju veel mitmeid tähendusi, et pillil on ju ka keel. Just. Ma arvan, et sellistes küsimustes, sellistes diskussioonides, ütleme, kui me järgmine kord kukkud oleme, siis tegelikult ei maksa üldse karta ka poeesiat. Me ei pea tingimata ju teaduslikud olema, vaid me võime visata ka nalja ja teha poeetilisi hüperpoole ja ikkagi olla mõistetavad. Ega me nüüd liiga tõsiseks ei läinud siin. Rääkisime pohjist natukene. Olgu, üritame siis kõdagi siis selle keeleka teema peale. Et siis jällegi, et sekundeerides siin siis enne kõnanud siis Tuule mõttele, et isenesest, kui me üritame neid ühendusi siis nagu luua veel sellised nagu natuke vallatuid veel, et siis tegelikult on ju ka, mina leian endiselt olevat põneva selle mõtte, eks ole, et kui me räägime mingitest pillidest või pillidisainist või pillikujudest, eks ole, et siis on need ju ka omal moel rituaalsed. Näiteks selles sama cello või viiuli kujud, eks ole, ja tähendus, kui me nüüd lähme nüüd väga esoteeriliseks, siis eks ole, on, võibolla te ei ole vaadanud cello sisse või viiuli sisse, aga see on üks oluline selline kõlapulk on nagu väga olulise proportsiooni peal, eks ole, või isegi kaks, eks ole, mis hoiab siis sealt selle nagu enam-vähem seal roobi all nagu seda sellist pingule aetud nagu korpust üleval, mida siis nagu pillimeistrid elitavalt kutsuvad nagu selle pilli hingeks, eks ole, või nagu selliseks, et kui seda see pulk on seal nagu paigast ära niimoodi natukene sealt seest see varjatud, mis üldse väljaspoolt näha pole ja see on väga õige proportsionaalselt nagu õige koha peal, eks ole, siis see pill ei helise ja need ülemelid välja ei tule, see pill on tuh, ei kõla ja see võib olla mikroosakene, mis on põrund transportiga natuke laiali ja tegelikult see kõik see ei tööta. Ja siis me vaatame seda pilli, seda cellot, mis on nagu inimese kujuga, väideltavad siis nagu naise keha kujuga eelkõige ja siis neid kohti, kuhu siis on nagu mingit väga olulised, sellised kõlalised nagu olulised siis noh, sellised noh, just nimelt vibratsioonide, selle pilli nagu parema kõlama saamise olulised punktid, eks ole, ja kõik nii edasi, siis ma arvan, et esoteerikutel oleks siin nagu juttu kauemaks, et kuidas see kõik nagu on proportsioonides ja kus need chakrad ja värgid kõik on ja mis häälestus ja kõik nii edasi ja resonantsid ja värgid ja noh, siin küll sealt saaks. Ja siit võib edasi küll minna. Üks 20. sajandi olulisemaid muusikapsihologe Leonard B. Meyer, temal on, ta räägib naudinguteooriast ja ta räägib sellest, kuidas on tegelikult osa selle muusiku ja kuulaja vahelisest kommunikatsioonist ja seal on iva selles, et kuuleja peab olema nii-öelda kursis või ta peab olema tuttav selle keelega, milles muusika kõneleb, sellepärast, et ta peab vähemalt mingil määral ette kuulma neid muusikalisi protsesse. Ja ainult sellest tuleb see naudingu kogemus, ja see on seda võimsam, mida suuremas nihkes on selle kuulaja ennustatud protsess ja siis see reaalne protsess, mida ta siis lõpus kuuleb. Ja kui näiteks lääne muusikas me räägime ühest niisugusest põhilisest vibratsioonist selle pinge ja lahenduse vahel, et siis mida kauem see pingeseisund kestab,
mida pikemaks on tema venitatud, seda suurem on selle lahenduse hetkel see nauding. Ja mida triviaalsem, labasem on muusika, seda kiiremini see lahendus tuleb. Või on ka nüüd lahendus? Kuidas? Või on ka nüüd lahendus? Või siis? See linnalegend räägib, et kui me siit, nagu ma võtame, kui see lammutamine täna õhtul teemaks on, et siis et linnalegend räägib, et Heino Elleri kodumaine viis, eks ole, me kõik teame seda, et siis lugu on, et see olevat väidetavalt olnud harmoonia harjutus, kus siis nagu see toonika peaks tulema, see lahendus peaks tulema täitsa lõpus, et ei midagi väga isamaalist tegelikult üldsegi algselt, see oli üldsegi klaveri pala, vist, kui ma õigesti mõtlen. Ja see on lihtsalt sisuliselt harmoonia harjutus linnalegendi järgi, mis siis otsib seda lahendust, kus ta siis lõpuks saabub, eks ole, et see nii olnud siis nagu see pikendatud pinge ja siis nagu sinna selle nauding sinna lõppu siis ja kord see lõpp, et see koduma. Kodumaine viis, see nimi pandi sinna hoopis hiljem muideks, tegelikult ka. Pole enne mõelnud, aga et see Soome need vanad kandlemängijad, et nad... Noh, ma mõtlen Karjalas kirja oskamatud ja mängisid nagu soomekeelne sõna on oma mahtija, et nagu oma mõnuks või ühe sõnaga või ma ei tea, mis see mahtija, et noh, vaata, meil on ju ka see, et mõnu tegema, noh, et see on keeleliselt nagu noh, laulma, et peab olema mõnu. Laulu mõnu, jah, et samas oli ka pillimõju mõnu ja kui ma vaatan mõnikord õpilasi, olen kandle õpetaja, et siis lastele väga meeldib resoneeriv korpus, noh nagu pilli korpus ise või kas või mulle meeldib kontsertisaalis istuda, kui ma kuulen tõesti, et cello rühmast tuleb läbi põranda see resonants sulle siia istumisse, et noh, ühesõnaga, et see resonants füüsiliselt või ma olen olnud Petseri kloostris, kui naised seavad ennast kelladega, nagu kellade nende suurte, noh, mida taotakse, mitte tunde, aga noh, ikka, noh, võibolla tõesti tunde, need suured õigeusu kellad, et selles kuminas olla, et see on nagu tervendav, nad ütlevad, et noh, nad tulevad siia istuma lihtsalt, noh, et see tõesti see siukene algeline resoneerimine on nagu füüsiliselt mõnus, noh, ütleme nii. Ilma mingi filosoofiata. Kes meist pole kas klaveri sees käinud lausena? Tegelikult ju need kohad, kus need pillid leiti või need koopad, et nendes on ju kõigis tegelikult see, kus need maalingud on enamasti on sellistes resonantsetes ilusa resonantsiga ruumides, mis isegi ruumiakustikud on öelnud, et on väga sarnased meie kontsertsaali resonantsile. Ja jällegi ma mõtlen nagu selle peale, et kui üks väike laps läheb esimest korda, ütleme, paraadna majas koridori, siis ühe aastane ei ole vaid, ma ei tea, minu amu olen just, no võt, et see on ju puhas mõnu või see on see avastamise rõõm enda hääle tagasi kajamisest ja selles olemisest ja sellest nagu edasi arendamisest. Et siis sa nagu mõtestad seda ruumi, kus sa seal oled läbi selle, aga ma tooks ühe väikese mõtte siia juurde, kui lubata, et noh, kuna meil siin kandlemängija on, eks ole, on esireas, et siis... et kuidas meie nagu vibratsiooni taju või kuidas see nagu muutub ja kuidas see tundlikus ka muutub ajas ja nii lühikeses perioodis, kuidas meie suudame seda nagu määratleda, et nagu me teame, siis nagu see noh, kannel on nagu väga vana pill on ju ja sageli on kannel olnud ju ka nagu biopill, eks ole, nagu biol mängimise pill, et kannel nagu tal niimoodi jalad all on, et see on ikkagi, ma olen aru saanud üpris hiljutine nähtus, et pigem on ikka see, et see kandle ots on niimoodi maha, eks, ja niimoodi nurk maha ja siis sa mängid seda ja siis see puidust põrand nagu võimendab seda, eks ole, et, aga nüüd, kõjutage nüüd ette tantsupidu, on ju, ja kandlemängija mängib ja kõik tantsivad, et see on nagu pidu, noh, reiv, eks, ja nüüd mõelge nüüd selle heli tugevuse peale, eks, mis seal siis on, kui näiteks kui ma loen noh, minu sõike salahubi klavikord, et kuskil seal 15. sajandil näiteks kuninglikus pulmas mängiti klavikordi. Nii, kes ei ole klavikordi enne kuulnud, see on ülivaikne pill, see on nagu tõeliselt vaikne. See on niimoodi, et kõik peavad olema täiesti hiirvait ja ütleme, noh, mingi 2-30 inimest saavad seda korraga kuulata väga hiirvaikselt. Nüüd me kujutame ette, et mängiti seda pulmas.
jah , põhimõtteliselt nagu seal oli ikkagi mingi tegevus oli seal taustaks , ma ei mäleta , see oli mingi rituaal , samal ajal käis , onju . ja nüüd on nii , et noh , mul on nüüd siin kodus üks noh , või õigemini mitu neid klavikorde ja mul on väga hea meel , et ma sain ühe päriselt vana siukse 300-aastase pildi endale just hiljuti . ja täna tuli üks sõber külla ja kes ei ole muusik ja siis proovis seal paar nooti , küsis , et mis seal pillil viga on . et kas ta on katki , kas seda peab nüüd kuidagi parandama , et issand , et mis nüüd saab , et niisugune vana pill ja et kuidas nüüd on . see pill ei ole katki . ta on väga vaikne , ta ongi selline pill . ja nüüd jällegi , et see meie tundlikkus , noh , nüüd ma sellepärast ma arvangi , et need kiviaja inimesed ilmselt sureksid ära , kui nad näiteks selline halli läheks , et see lihtsalt , sest et see helivõimsus nüüd rääkides , see tuli jutuks , see luur ka , eks ole , et see selline müstiline nagu pasun siis või millest Toomas teab palju rohkem rääkida kohe ilmselt , aga lihtsalt just ma tahtsin selle sisse tuua , et kuidas meie see , ka see keskkonnataju või see ruumitaju või see vibratsioonitaju , kuivõrd see muutub nii lühikese ajaga , et minu isa , kes on Petserimaalt pärit , sealt Setumaalt , tema kirjeldas , et ta nägi seda muutust , kuidas noh , et ka mingi kannel kadus sisuliselt täiesti ära , kui karmoška tuli peale , eks ole , et see nagu , see oli lihtsalt niivõrd palju kõvem pill , eks ole , niivõrd palju agressiivsem , see töötas nagu palju , kõik said jõurata , eks ole , ja juua seal kõvemini , on ju . et see noh , see lihtsalt see nagu ühe põlvkonnaga see selline muutus või elektrikitarr näiteks , eks ole , või et noh , et see tegelikult see , need detsibille on nagu nii palju rohkem . et noh , me võib-olla kaotame sealt mingisugust sellist peent taju jällegi selle kiirusega , kuidas see muutub . ma segan korra vahele , meil on publikus üks küsimus veel . äkki saab talle mikri ulatada ? jah , ma tahtsingi nendest pillidest rohkem küsida veel , et siiamaani isegi need tänapäevased näited kõik on eelkõige olnud klassikalistest pillidest , tšello ja ersa seal mühib oma hobusesaba , aga kuidas on elektroonilise muusika , elektrooniliste vahendite tulek muutnud suhtumist muusikasse või muusikakäsitlust teooria poole pealt või ? vast ma nii palju räägin , aga et ma arvan , et siin on üks asi , mille ma tooksin välja , et kui me räägime sellist akusmaatilisest mõttest või nagu see , kes see Kreeka õpetlane oligi , kes selle akusmaatilise mõtte nagu idee välja tõi , et nagu , et kuidas nagu muusika võiks olla , mis on nagu sellest allikast nagu lahus , eks , et noh , et nagu tõmbame eesriide ette ja siis me räägime nagu loengut , et see loengupidaja nagu ei segaks see kuju ise , siis ma arvan , et üks suur elektroonilise muusika probleeme , millega kõik maadlevad , on selle žesti eraldumine sellest akustilisest tulemusest . no lepime kokku , vaadata elektroonilise muusika esitajat , kes jõllitab oma mingit laptopi , ei ole kuidagiviisi inspireeriv . me ei näe seda žesti , seda füüsilist žesti , mis seda heli tekitab , eks ole , me just nimelt , see on nüüd see etteaimamine , eks ole , ma teen selle füüsilise žesti selle akustilise pilliga , ma juba hakkan juba kaasa elama selle noh , selle heli tajusse läbi juba selle žesti , mis seda ette valmistab . elektroonilises muusikas seda paraku üldse ei ole ja meil on puhtad helid , eks ole , mis võiks olla siis nagu toredam , puhtam kogemus , aga tegelikult meil jääb puudu see sageli vajakese žest ja sellega kõik maadlevad , et teha mingeid interface'e , et see žest ikka tagasi tuua sinna elektroonilise muusika juurde , et me saaksime nagu seda kuidagi selle žesti nagu visualiseerida või me saaksime nagu seda näha , eks . Et see võimendaks seda , sest et see muutub niivõrd passiivseks väga kergesti , kui me lihtsalt , ma ei saa seda algimpulssi , ma ei saa seda allikat seda . aga see on akadeemilises muusikas , kui vaadata nüüd neid publikunumbreid mitteakadeemilises muusikas , siis seal on just sageli need DJ-d , kes istuvadki laptopi taga ja . jah , aga seal on veel üks huvitav fenomen , kui me näiteks Pärnu mingi , mis see on , see suur festival , eks ole , rannas seal , tuleb see DJ kohale , staar DJ , võtab selle laptopi lahti on ju seal ja need asjad . ja teate , vaadake netis on nagu päris naljakaid videosid , ma ei taha öelda Pärnust , aga et mujalt on näha olnud , kus mingisugune väga kuulus DJ ja kus on see kaamera seal tagant , selgub , et tal need asjad ei ole isegi ühendatud . ja on see DJ set võib olla näiteks joosta USB pulga pealt ilusti , eks ole , sest ta mängib seal tohutult kõrvaklopiga seal kuulab ja nii-öelda ja ma ei pisenda siin nagu suurepäraste DJ-de tööoskusi ja käsitööoskusi , mida ma olen ka näinud , aga mis ma tahan lihtsalt öelda , on see , et väga paljud inimesed seostavad seda muusikat , mida DJ mängib , et see DJ on selle muusika teinud
neil on vaja seda kehastust umbes sellisel moel, nagu inimesed seostavad orkestrimuusika nagu dirigendiga. Et see dirigent on nagu see, aga seda kindlasti teab rääkida jälle Toomas palju paremini, kuidas see algne dirigeerimine käis hoopis näo ka publiku poole ja sellise sauaga, mis lihtsalt maha, eks ole. See oli ohtlik ka. Aga praegu mul tuli sinu jutu peale see mõte, et üks kõige varasemaid elektroonilise muusika pill, see termen Vox, et see on tegelikult ju pill, mille heli tekib žestist. Et see on üks niisugune ühenduslüli võib-olla selle loomuliku musitseerimise ja elektroonilise pilli vahel, mis tasapisi lihtsalt vähenenud ja võib-olla lausa kaduma läinud. Eks? Aga see protsess on toimunud ka igasuguses muus muusikas. Näiteks jah, barokist on siin olnud päris palju juttu, et see on ju suures osas nagu tugineb tantsu žestidele, tantsurütmidele, eks ju. Ja kui vaadata niisugust korraliku klassikalist kamerorkestrit mängimas kas või Bachi, et siis esmane mulje on see, et nad on nagu paigale naelutatud mängides tegelikult tantsu rütmimudeleid, eks ju. Ja kui palju loomulikum on see, kui inimene ühel hetkel saab oma selle füüsise vabaks ja suudab nagu tõepoolest selle mudeliga kaasa minna. Ja siis muidugi jätk on publikus, sellepärast, et nemad on naelutatud jälle teistpidi nende toolide külge ja ei tohi liigutada, eks ju. Ja et kogu see füüsiline muusikataju, see on kuhugi, ta ei ole kadunud, aga ta on nagu madaldatud 19. sajandi muusikas, eks ju see, mis toimus nagu füüsilises muusikatunnetuses, see oli midagi madalamat ja tõeliselt vaimne on see, mis nagu füüsist ei puuduta. Eks? Et ma arvan, et või ma loodan, et see hakkab äkki üle minema. Nüüd ma hakkan loengut pidama vist. See läheb muusika praktika alla ja see on see, mille me oleme täitsa ära unustanud. See on, et meil on teadus muusikast ja siis meil on nende teoste mängimine, aga see, et inimesel on loomulik suhe oma pilliga ja loomulik suhe selle muusikaga, mida ta teeb, et ta nagu kõneleb muusikas. Et see on viimaste sajanditega kuidagi kas madaldunud või teisenenud. Teisenenud, jah. Ja tegelikult ka näiteks klassikalisi muusikuid ju ei õpetata improviseerima. Nüüd tasapisi on see vist muutumas, aga see on olnud lausa nagu kõrvaldatud muusika hariduse. Aga jällegi jazzist näiteks rääkides, et mul on mitmeid sõpru jazzimängijaid ja ma olen neid ka suutnud pohandada nagu mitmel puhul, kui öeldes, et jazz minu arvates ei ole puhtalt improviseeritud muusika. Tänapäeval ju jazzi õpetatakse ka jällegi tahtmata üldistada. See on jällegi üks suur lai mõiste, eks? Et see jazz, mida tänapäeval mängitakse, ei ole kindlasti see jazz, mis nagu jazzi algaaegadel, eks, oli jällegi oli. Või näiteks 50-60 aastatel, eks, et kus väga paljud inimesed olid nagu ise õppi. Et tänapäeval jazz on üpris lähedane klassikalise muusikale hariduse mõttes ka. Ja õpetatakse seda akadeemiumites, konservatooriumides. See ei ole mingi undergroundi klubi muusika, eks ole. See on nagu mingi, selline mõttes, et... Ja see on tihti peale väga keeruliselt komponeeritud, aga see on pigem nagu niisugune suuline kompositsioon või reaale kompositsioon sagedasti, eks ju. Aga tänapäeval järjest rohkem on ta ikkagi ka päris ikkagi välja kirjutatud ka päris keeruliste arrangeeringutega. Ja näiteks ka improvisatsioon, et ka mina näiteks väidaks, et improvisatsioon ju ka nii suurepärane, kui see võimalus on õppida näiteks seda ka kõrgkooli astmes, siis see on võibolla midagi sellist nagu graffiti õpetamine, nagu eks ole ülikoolis või näiteks luule magister näiteks midagi sellist, eks
et tegelikult ja jällegi tahtmata pisendada seda kõike, ma arvan, et see on suurepärane, et õpetatakse, aga ma lihtsalt mõtlen, et kuidas need asjad teisenevad. Jazz, mis on olnud underground muusika, eks ole. Improvisatsioon, mis on olnud nagu enamus ajast pigem, noh, ma mõtlen nüüd sellist kaasaegset improvisatsiooni, mis on olnud pigem niisugune vastupanu muusika, eks ole, või mingi vastuvoolu ujumise muusika, eks ole. Aga improvisatsioon teisalt jällegi kui selline nagu üldine oskus teave, mis on olnud läbi sajandite nagu üks põhilisemaid muusikapraktika osiseid, eks ole, mis jällegi, noh, et siin on nagu nii palju küsimusi, kuidas need kõik teisenevad, et minul oleks küsimus jällegi hoopis vastupidi Tuulele, et kuidas sina kommenteerid näiteks, et pärimusmuusika situatsiooni, et kuidas me nimetame sellist olukorda, kus pärimusmuusika, mis on otseselt see rituaalne, see traditsioonidega seotud asi, me istume saalis ja kuulame seda, kuidas mängitakse Torupilli Jüssi lugusid, eks ole, ja kuidas mängitakse seda ja teiste kolmandat, et kuidas sina kommenteerid sellist olukorda, et see on ju täiesti kontekstist välja võetud asi, mida me õpime näiteks akadeemias praegu, et jällegi, ma arvan, et see on ühest kellest suurepärane, aga teisest kellest teiseni nad hoopis mingis kolmandaks asjaks, kas pole? Oi. Ei, ma ei oska öelda. Ma tahtsin hoopis küsida, et kas praegu on midagi sellist alternatiivset teisenenud asja, noh, ühesõnaga, et ütleme, et me oleme nagu eheduse otsingul praegu või selle spontaansuse või sellise nii-öelda loomulikkuse otsingul praegu, et kõik asjad nagu, noh, et see pärimus on ka nagu süütu vanaema, nagu Jaak Johansson ütles, et... Ei, noh, ta ütles, et selle õpetamine koolis, noh, ühesõnaga, et seda ei saa nagu õpetada koolis, aga samas seda nagu, noh, teistmoodi ka ei saa seda enam, noh, seda last ei saa enam teistmoodi, et noh, ühesõnaga, see, noh, ma ei oska öelda, minu mõeles seda ikka sünnib, seda õiget pärimust ilmselt ka ja seda kunstlikku ja lavale tahavad inimesed. See on hoopis teised asjad, noh, see on kuulsus, see on mingid hoopis muud asjad, mis, noh, ma ei oska öelda rituaalide kohta, et see on huvitav, ma pärast küsin su käes selle Petserimaa ja kandlemängu kaotamisega, et näiteks Võrumaal veel paljud inimesed rääkisid, et minu vanaema ka kositi kandlega. Noh, võeti naiseks kandlega, aga see tähendas seda, et see poiss tuli ja mängis talle sinna palkmaja sisse ja see maja läks nagu, kõik vibreeris, noh, ühesõnaga, et see oli nii ilus, et see on tegelikult see sama, mis see alguse mõte oli, et miks bändimehed, eks ju, teevad, see tüdrukuid saada, et noh, et selles mõttes see on jälle see sama üks sama ring, mida me sajandeid siin astume, et noh, noh, ma ei oska siin rohkemat öelda, et kui ma lihtsalt praegu ütlen, et mis teie silmapiiri on mingid huvitavad alternatiivsed liikumist muusikas, kas on midagi praegu, mida võiks vaadata, otsida? Ma ei tea, kui nüüd kui konkreetselt alternatiivsetest liikumistest rääkida, aga meilt Gregoriga hiljuti küsiti, et mis asja on hea muusika, mis asja on ilus muusika, mis asja on nagu uus muusika ja miks on uusi stiile, muusikastiile vaja. Ja noh, jälle näeme siin poleemilisele Adornomaale, aga mulle väga meeldib, kuidas ütleb, et hea muusika on see, mis sünnib vajadusest, mitte oskusest. Ehk siis nagu me tänapäeval hästi nagu kommertslikus muusikakultuuris näeme, et väga paljud teevad muusikat sellepärast, et no nad oskavad. No oskavad mängida kolme akorde ja panna sinna neli sõna ja siis korrata seda ühte motiivi 5 minutit. Et see on nagu oskus, aga selles mõttes, et sellel puutub mingi laiem vajadus, miks seda muusikat on vaja. Ja üks asja on see isiklik meelelahutusfunktsioon, mis on täiesti arusaadav, aga just nagu laiemas perspektiivis. Et minu arust nagu muusikas tekivad mingid alternatiivsed allhoovused või päriselt revolutsioonilised uued stiilid ja ideed siis, kui on päriselt vajadus, mitte pelgalt oskus. Ja samamoodi on ka minu arust hästi oluline eristada seda, et miks me tegeleme muusikaga, kas see on moe asi või see on südame asi. Et näiteks tänapäeval tundub ju, et klassikalise muusika ja tegelikult ka nüüdismuusika kontsertid kahjuks on hästi publikuvaesed, et seal käivadki need inimesed, kes nagu väga täpselt teavad, et nad tahavad seda kuulata või siis kui on mingi vähegi prestiisim üritus, siis sinna tuleb hordides inimese kohale, siis see moe asi. See on nagu sotsiaalselt hea, et sa lähed sinna, see näitab, et näed, et ma olen ka, ma olen teadlik, aga tegelikult see, kas see on ka nende südamasi, selles ei saa kindel olla. Samamoodi ka see sama poleemik oli laulupidude arvel ka, et kas nagu laulupidu on lauljate või rahvapidu, et kuidas me nagu seda kõike mõtestame. Et see on väga paradoksaalne, kuidas me isegi ei saa aru, mis asja on päriselt muusika, aga me suudame nii palju vaidluseid sellest välja tõmmata ja need ei lõpe nagu mitte kunagi ära. Et, aga ikkagi jah, vastates niivõrd kuivõrd sellele küsimusele, siis võiks jääda kõlamise mõte, et muusika peaks sündima vajadusest, mitte pelgalt nagu oskusest. Ja ma mõtlen, et ega me ei avasta ka seda, et kui nagu mõelda sellest nii-öelda kunstmuusikast, mis on nagu rajatud vajadusest või
et meie või mina või et saame sellest teadlikuks alles nii palju hiljem või kohe või et nagu kui ma alati püüan avastada uut muusikat või leida midagi, mis mind ennast kõnetaks, mida teevad praegu minu kaasaegsed või minuga sama vanad või minust vanemad, mida iganes, kes elavad veel igatahes ja teevad midagi, mis nagu paistab mulle midagi põnevat ja mis kütkestab ja mis räägib, mis lihtsalt ei ole võibolla üksnes mingi tehniline tükk. Et minule võib see meeldida ju ja minu jaoks võib see olla kõige ehedam ja minu jaoks võib see olla midagi nii teistsugust ja midagi nii alternatiivset, aga ja siis ma jällegi ei tea, et kas see on minu teadmatus, mis tingib seda ehedust või see ongi päriselt ehe ja et selleks on vaja kinnitust, ma leian või et jah, täpselt sotsiaalset kinnitust, kokkulepet, et see on nüüd hea muusika, see meile meeldib ja see kannatab kriitikat ja selle me võtame eeskujuks ja seda me kuulame. Aga kas vahel ei ole ka nagu see, et just need sellised väga huvitavad asjad toimuvad mingis väga väikestes niši ruumides, kus keegi uurib võibolla hoopis selle koha, väga erilise koha ainu omast akustikat ja loob, kas improviseerib või loob teose vastavalt sellele ja on mingi kamp, kes nagu just uurib seda ühte asja või mingi teist, mingit väga väikest, subtiilset nüanssi muusikas seda laiendades, suurendades ja samas on see kindlasti asi, mis nagu enamus inimesi ei kõneta juba sellepärast, et nad, kui nad ei ole just kui selles mõjusfääris, nad ei saa aru, millest see asi kõneleb enne kui võibolla mitmendal kohtumisel sellega ja seletamisel. Et... Ja, samas, minule näiteks ei meeldi see mõte, et umbes, et nagu me nüüd hakkame siin paika panema, milline on nagu see ehe muusika ja õige muusika ja mis on nagu see vale. Minu mõtleks küll niimoodi, et ma olen nõus selle mõttega, et muusika peab sündima nagu, või sünnib nagu vajadusest, eks ole, mitte oskusest, aga mina ütleks, et me peame lihtsalt neid vajadusi sõnastama. Et on ka näiteks väga suuri, noh, ma ei tea, ärilisi vajadusi, eks ole, inimestel. Ja on selliseid vaimseid vajadusi ja need, et on väga erinevaid vajadusi. Et ma selles mõttes nagu ütleks, et võibolla siis on neid rituaalid ka teisenevad, et millega me tegeleme. Et need on rohkem siis sotsiaalses sfääri mingisugused. Noh, võibolla see muusika marginaliseerub mingisuguseks osaks sellest sotsiaalsest käitumisest ja ta ei olegi nii keskne kohal ja nii edasi. Aga ma arvan, et, noh, et see oleks küll kurb, kui me nagu kogu aeg ja ilmselt enne meid seal võibolla seal mesoliitikumis siis ka, et inimesed virisesid oi, et noh, et sellel nüüd moodsalt mammuti vilel on nüüd kolm auku, eks ole, nagu kolm auku, et milline banaalsus, eks ole, et nagu kahe auguga, vaat see oli see õige asi, eks. Et noh, tegelikult need lihtsalt teisenevad ja need nagu need vajadused, need tähendusväljad ja see, mida millist rolli see heli millises rituaalis nagu mängib, et mina küll ei usu, et midagi läheb nagu selgelt paremaks või midagi läheb nagu selgelt halvemaks, et või vähemasti mulle tundub see natuke nagu liiga ülbe positsioon hakata neid asju niimoodi nagu lahterdama oma lühikse elu hea pealt ühel inimesel nagu võibolla. Et oluline on ju see, et ikkagi see paljusus oleks ja et üks asi ei hakkaks dikteerima nagu kogu seda välja, et mis on õige, mis vale. Aga see minu eest, me oleme nüüd 58 minutit üle aja. Ja, ei mitte 58, 38 üle aja. Ja... 28. Mul ei ole brille. Okei, ma usaldan teid. Ja et kas on veel mingisuguseid küsimusi? Ja ma tahaks ühe kommentaari kiirelt teha, et ma siin olen kopsanud taaselt krampis nagu lihtsalt nii ülestimuleeritud nagu üritades kõiki oma erinevate muusikate kogemusi asetada nagu nendesse teemadesse, millest te olete väga põnevalt rääkinud. Võibolla lisaks selle hetk korraks, kui oli arutelu elektroonilise muusika üle ja miks sellist nagu gestikuleerimist nagu ei ole, et kas see on halb, kas see võtab midagi ära, et võibolla kui alguses oli juttu siin nende organellide kujunemisest vastavalt mingile valgusele, et võibolla meil kujuneb välja nagu mingi asi, et me suudame nagu ennetada, kas siis nagu selle elektroonmuusiku nagu silmades nagu mingit selle muusika tegemisele nagu eelnevat asja, et võibolla meil areneb nagu mingi uus taju selle pinnalt, mis nagu, mõnest ei ole see võimatu.
et see kommentaar korraks, aga ma tegelikult tahtsin korraks hüpata tagasi selle pärimusmuusika teema juurde. Et mulle väga meeldis ka see tule mainitud see süütu vanaema. No ühesõnaga, et sa mainisid selle nagu välja, aga minu arust ongi see selle muusika funktsiooni nagu teema siin suuresti, et meil ei ole sellist seda külaühiskonda enam, noh, nagu täiesti noh, paradoksaalselt, et seda, mille tarbeks see muusika oli just kui oma tavalises olekus, et kui me näiteks, kui meil oli see UFO taldriku teema enne, et lihtsalt kui me ise oleksime praegu, lendaksime selle saaliga isegi mitte väga ammusesse aega, et ütleme 200 aastat tagasi või isegi sinna 20. sajandi algusesse, kui käidi nagu kogumas seda rahvapärimust ja kuidagi üritaks ennast nagu lülitada sinna. No jah, okei, muidugi natuke varasem oleks parem, et lihtsalt, et mis funktsioon nagu sellel igapäevasel, noh, niivõrd kuivõrd kodus musitseerimisel ja nendel nagu rituaalidel võibolla oli, et lihtsalt oleks nagu hästi nagu normaalne, oleks praegu kohe nagu selle saalide inimestega nagu õhku tõusta või kuidagi see nagu see taldrik nagu ära teha, see oli see tunne. Aga sellega ma vist Kaisa ilusate sõnadega ma võin lõpetada. Ja aitäh kõigile, kes tulid ja kena õhtu jätku minu poolt ja meie poolt.